herh takmi in kan thawk lai i pakhatnak ahcun Thlarau Thiang timi Thlarau Thiang tiah kan ti lengmang mi hi a um tak hnga maw? Pathian huham sawh mi in um loin Pathian huham sawh hna si sual hnga maw? Oh, si atu biahalnak hi a fawi te mi a lo nain thlarau um taktak hnga maw ti cu hal a tlak bak mi si. Hi kannih zumtu ca tu ahcun thlarau a um hi zeitindah kan theih awk si tiah cun pakhatnak ah Bible in kan theih awk khi si hnga. Sinain zumlotu caah cun Bible khan tlaih ve lo caah khan Bible nih thlarau a um a ti, cucaah cun thlarau um ka zumh ti cu anih caah cun khi anih khi a chuak hnga. Cucu zumlotu caah cun Bible nih thlarau a um a ti caah thlarau a um ti hi ka zumh ti cu zumlotu caah cun nih chuak khi si hnga. Asinain kan i zumtu caah cun Bible nih thlarau um a ti caah Bible nih a ti ning tein thlarau um ka zumh ti cu ah khi hmual khi ngei ngai hnga. Cucaah cun kan i zumtu caah cun Bible nih thlarau um ti kha a um ti kan hngalhnak pakhat. Cun thlarau um a um lo ti hi zeitindah kan hngalh lai ti hi zei he dai lo cun Pathian a um le um lo zeitindah tete na ka piah khawh lai ti i vawlei cung Pathian a zum lomi hna scientist pawl le Pathian minung pawl bia nih halmi he khan ai khat bakmi meikhu na si. E a tawinak in ka vun chim si ahcun lamkaltu na zoh zongah Pentecost ni ah thlarau a rung ṭum i holh dang in an holh i mei alh van in a rung tla i pumpak cio cung i lei bantukin a vung fut te hna, thlipi a hran te hna kha nihin kannih zumtu caah cun a taktak in Khrihfabu zumtu nun ah hin thlarau umnak hi tette voi tampi an rak khaan ti kha chim ka duhmi si. Cun Biakam Hlun na zoh siah cun Pathian nih hin a rak umpi tik hna meitom in le meitom in le khuadawm in rak umpi hna. Cucu thlarau in a rak umpi hrimhrim hna nak an theih khawhnak hnga ding ca hmelchunhnak hna khan si. Cun nihin a piangtharmi nih cun thlarau um lo um lo cu zeitindah kan theih tiah cun amah thlarau he hrim khan bia he kan i ruah lengmang i sualnak kan tuah tikah a kan sik peng. Cucaah cun piangthar caah cun thlarau umtu kha cu tete piawk kha tam tuk nain piangthar lo caah cun a har ngai. Atu ka chimmi zong kha piangthar lo caah cun khi an hei ka al hna sa tampi khen ka al ko hnga. Ka hei chim khawh hnga dingmi cu Bible na ṭho ṭha lawnglawng kha si lai tikah zumlotu pa nih cun na Bible cu mifim pawl nan ṭialmi si ka ti si ahcun maka khan a tei zong khi tei lo khawh khi si ko hnga. Asinain thlarau umnak kong hi cu zumtu kan caan ahcun al awk ṭhalo a fiangmi a si ti kha vun chim ka duh. Cun amah Jesuh zong nih thlarau kong a chim fate hi an fian lo tikah thlarau cu zei dah tahchunh cun thlitu he tahchunh. Thli cu kan hmu lo nain a um ti kha kan hngalh. I kan nunnak zong a si, kan dawp pengmi si nain thli um ka piah tuah ti ding ah hin tette pi awk kha a laklawh caan khi tampi um hnga. Cu bantuk cu Thiang Thlarau cu a si ve. Nihin i kan nunnak zeizong vialte a hrampi thlarau a si. Ka nunnak bak a si ṭung nain hmuh awk a ṭha lomi a si ve tikah zumlotu ca i tette hei pi awk hi cu a caan ahcun diriam lo ngai zong khi sa kho hnga. Asinain kan i zumtu ca tu ahcun Bible nih chim ningin thlarau um kan hngalh, kan nun hrimhrim ah hin thlarau kha a teh in kan teh, a tak in kan ngeih, lam a kan hruaitu, a kan cawnpiaktu si tikah thlarau umnak kong hi cun nitin kan nunnak zong in Bible ca zong in Bible te chung Pathian i rian a ṭuan ning zong in thlarau um hi lam tampi in hngalh khawh a si ti kha tawinak in van chim ka duhmi si. Pakhat tein van chamh ta usih law cu thlarau timi cu amah tein zong vialte Pa Pathian he ai tluk tein a ngei vemi sinak ngei vemi maw si maw asilole Pa Pathian kha thlarau he ai khat maw? Tahchunhnak ah thlarau ngaih kan chiatter kan ti ah khan Pa Pathian hi a ngaih a va chia chih hnga maw? I thlarau kan ti tikah atu i biahalnak ah ka vun leh lomi cu thlarau hna hi huham power hna si sual maw tiah a vun telh chihmi tu kha ka vun chim deuh lo i nihin zumtu tampi nih thlarau hi huham ṭhawnnak power bantuk ah a ruatmi tampi kan um. Asinain thlarau hi khansa khawhnak, ngaihchiatnak a tong khomi mi sinak a ngeimi a si. Cucaah sualnak kan tuah tikah hin thlarau zong cu a ngaihchia. Cu. Cucu Efesa dal li cang 30nak ah fiang tein a kan hmuhsak i cucaah Thiang Thlarau hi pa bantukin fa bantuk bak an um ve mi a si. I sualnak kan tuah tikah pa lawng maw ngaihchia hnga, fa lawng maw, thlarau lawng maw na ti cun mah ah khan cun thumkomh Pathian sinak ah khan an vei i tuai dih ṭhan cang ti kha a tawinak in van chim ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Si cun kan nun kal chap rih lai i cu thlarau timi cu zeitik ah dah zeitindah zumtu chungah minung chungah a luh ning si hnga? Thiang Thlarau cu amah te khan a um peng ko nain zumtu chung i hmunhma ṭhial ti lo i a lak hi cu Biakam Thar biafang kan chim si ahcun Jesuh Khrih thihnak ah ka thi bak ve tiah na hun zumh i cu na zumhnak nih cun cross i an thihpi taktak bak ah khan Thlarau nih na chungah hmunhma a lak. Cucaah nihin i thawngṭha zumh ti cu Khrih cross thihnak ah ka thi bak ti i fian kha si. Cu na fian bak ah khan zumhnak in na thih a hau. A tak cun na thi lo nain zumhnak bak in na thih a hau i cu zumhnak i kan vun thih bak ah khan Thlarau nih hmunhma kan chungah a run lak ti hi a tawinak in Biakam Thar ah vun chim ka duhmi si. Biakam Hlun tu ahcun mi zeimaw lawnglawng nih hin Thiang Thlarau khan rak co. Cu hmanh cu sualnak an tuah tikah a rak kaltak tawn hna i nan Biakam Thar tu ahcun cu kan ngeihmi Thlarau nih cun a kan kaltak ti lo ti kha a tawinak vun chim ka duhmi si. Cucaah Thlarau Jesuh Khrih Thlarau a ngei lomi paohpaoh cu amah ta kan si lo. A fawinak in tuchan i atu Khrihfabu chan ka chim si ahcun Thlarau a ngei lomi paohpaoh cu piangthar lo an si tinak khi si. Ka zawn te ah khan nihin kan chan ahcun thawngṭha zumh in Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak i kan thih venak zumh in thlarau co a si si ahcun biakam hlun ah tah zeitindah an rak co ning si ve hnga? Si biakam hlun ah hin biakam thar hai lo lo. Biakam hlun ahcun an zumh ah hin an rak thi lo. An zumh ah hin ṭuan hram an rak i thawk tu khi si. An vun zumh bak ah nawlbia zul hram an i thawk. An vun zumh bak ah hin an zumhnak kha tuahsernak bak khan a rak lang. I biakam hlun tu ahcun an zumh ah Thiang Thlarau an co khi si loin Pathian nih rian a khinh hna mi hna, rian a khinhmi hna, chiti a thuhmi hna, tlangbawi, prophet ti bantuk, siangpahrang zeimaw ti bantuk nih hin Thiang Thlarau kha caan tawi te chung an rak co i sualnak an tuah paoh ahcun Thlarau nih khan a rak zamtak hna. David siangpahrang pa nih sualnak a tuah tik i Bawipa na Thiang Thlarau ka lak piak hlah ti te hna i thla a cammi kha nihin biakam thar ah thla kan cam ding ning a si lo. Tahchunhnak ah Jehovah Witness te hna nih cun Thlarau Thiang hi David siangpahrang pa co bantuk khan co a si ti an ruah i sualnak an tuah poah ah khan Pathian sinah hal ṭhan ti bantuk kan sin a chuak ti bantuk khan an ruah sinain Khrihfabu chan le Biakam Hlun chan i Thiang Thlarau rianṭuannak kha ai dang hrimhrim ti kha chim ka duhmi si. Thlarau Thiang kan vun zumh i kan thih bak i Thlarau Thiang kan co cun tah hmelchunhnak phun khin Thlarau Thiang ka co ti khin kanmah pumpak theih awk khin hoi maw khuasik bantuk khualum bantuk hna khin um kho hnga maw? Si khuasik khualum ti hi thawngṭha chimnak ah zukzek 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 ti bantuk khin capo zong khin kan hei ti hna chel khi um. Asinain khi ṭanh lo tein ningcang tein vun ruah si ahcun minung hi kan i lawmh tikah kan thahri hna a kan kuaih. Kan ngaihchiat tuk tikah kan pum zong ka zukzak zukzak ti bantuk khan a um caan a um. Tahchunhnak ah kan ning hna zah tuk si ahcun kan thahri hna kan tom dih. Mah kha na ning a zah tuk ruang i khi nervous system a rianṭuan ning a phundan ning tu kha si. Cucaah cun Thiang Thlarau kan co tikah hin nai lawmh tuk a si si ahcun na thahri zong kha a zeiti zong cun um zong um kho ko hnga nai lawmh tuk caah khan. I asinain thlarau kan co hmelchunhnak kha thahri in a lang awk si lo. Sinain Cathiang nih ti bantukin Rom dal 8 cang 15 cang 16 na rel siah cun Jesuh Khrih thlarau le kan thlarau kha ai ton tikah tette an khang a ti. Cu tette khan ti cu an i tonnak hmelchunhnak kha lawmhnak in maw rat maw, mitthli in maw rat maw, hnangamnak in maw rat maw, pakhat khat khan cun na chungah hin theihthiamnak cu na ngeih bal lomi kha a lang awk si. Tahchunhnak ah thlarau na co i na khansa ning le thlarau a co ning a khansa ning thlarau a co ning khansa ning kha ai lo lai lo. A ruang cu kan nu hrinnak in kan lungput kha ai lawh cio hna lo caah khan kan i lawmh ning zong kha ai lo cio hna lai lo. Sinain a fiangmi cu thlarau kan co tik bak ah khan kan khansa bal lomi khansa chattal kha cu kan ngeih awk hrimhrim a si ti kha maw i lawmhnak maw hnangamnak maw diriamhnak maw a zeizei khi dik pakhat khat cu um hrim awk a si ti kha chim ka duhmi si. Cu zong cu a degree kha tah awk kha ṭha lo. A tlangpi in ka hei chim ko siah cun voi dang in a khansa bal lomi khansanak ṭhusanmi thlarau le na thlarau an i ton dik i tette an khannak kong kha cu na khansa awk si ti kha Cathiang na kan hmuhsak ning in chim ka duhmi a si. Biakam Thar ah khan Biakam Thar ti ko silo Khrihfabu a dir ka te i Pentecost ni thlarau an co ah khan thlarau an co hmelchunhnak ca hei ti ko silo holh dang an holh kan hmuh. Si. Um ṭhan i Cornelius innchungkhar ah Gentile mi hna sin i thlarau a vun ṭum tikah khan thlarau a ṭum bak thlarau an co ti hngalhnak ding caah holh dang an holhmi kha tehte pakhat si ve ṭhan. Si si. Kha bantuk khan nihin ah hin tehte hi zapi nih i hrawm khawh awk mi um ko hnga lo maw? Voi aw tette ti cu atu i holh dang holh khawhnak tette khi hei um ding khi si law holh dang te khan a piangthar mi vialte kha kan rak holh bal dih hnga. Nangmah zong na holh bal hau hnga, nangmah zong na holh bal hau hnga, nangmah zong na holh bal hau hnga. I asinain Bible ca na zoh tikah lamkaltu apostle rianṭuannak dal hnihnak, dal riatnak, dal hra, dal 19 mah pali hi thlarau an co fate a ṭhusanmi hmelchunhnak a tlun pengnak si. I lamkaltu apostle rianṭuannak na zoh cun dal hnih, dal riat, dal hra, dal 19 hi miphun dang lawng te an si. Apostle nih khan thla an campiak hna i thlarau an co, holh dang hna nan holh. Khakha zei a sullam si tiah cun miphun dang vialte kha i khatian tonnak a ruang cu Pentecost ni a cangmi thlarau baptisma bantuk kha Gentile mi zong nih, Samaria mi zong nih, John zultu hna zong nih an co dih ve ko. Kan thawngṭha i khah bantukin thlarau baptisma kan comi zong ai khat dih ti an fian khawh nakhnga ding ca a hram thok lawng i rak ummi kha si. Kha bantuk kan Khrihfabu vung dir a kal cuahmah tikah mate khan a um lan hoi ti lo. Cucaah cun nihin ah thlarau kan co tikah hin thlarau kan co hmelchunhnak caah holh dang kan holh awk a si ti kan lak a si siah cun Bible he ai kalh ngaingai cang hnga ti kha vun chim ka duhmi si. Mark chung i Mark 16 chung i a zummi cu hi hmelchunh nih a zulh hna lai timi cutin tuah lai, holh dang an holh lai ti bantuk, holh thar in an holh lai, cun rul sivan ti an thi lai lo ti bantuk pawl kha tah. I Mark i a chimmi vialte kha a hmaanmi an si i apostle nun ah khan an tling dih cikcek. Rul hna nih rak cuk hna i an rak thi lo. Holh dang vialte khan cung holh dang in an rak holh. Cun mi zawn rak damter kha Mark i prophecy rak tuahmi vialte kha apostle nun ah khan a tling dih cikcek. Al awk pakhat hmanh um lomi si. Amah belte kha ning tu kha kha hmelchunhnak vialte tu kha a dongh tiang a um lo bia kha si. Cun a biafang rengreng ah hin hmelchunhnak timi biafang na hmuh poah ah hin a zungzal a hmunmi hi zeitik hmanh ah hmelchunhnak ti si bal lo. Hmelchunhnak cu thil ai thokka te i thil thu san a cang bal lomi si caah a hmaan ko ti tette piahtu a lo ṭhan hnga dingmi khi Lai holh in hmelchunhnak, Mirang holh in sign tiah an ti lengmangmi cu si ti kha chim ka duhmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Siacun thlarau khahnak kong ah kan kal ṭhan lai i thlarau khah timi hi nihin ah kan uar ngaimi biafang pakhat zongah i cang cang i thlarau khah ti hi zeidah a sullam si? Tindah thlarau cu kan pum ah hin khi a khah ning si lai ti kha bantukin ma khah hnga asilole cun thlarau khah timi hi van pennak ti bantuk pennak he hin pehtlaihnak an ngei maw? Thlarau khah ti hi nihin kan ram ah a fiang lomi kan tampi rua te ka ruah i atu i biahaltu sia Paul nih van chim bantukin kannih kan ruahnak cun thlarau a khatmi cu hrai khat te a ngei. Thlarau khat deuh lomi cu tan ṭim si ti pungsan khin thlarau a khat deuhmi thlarau cu a power a ṭhawng. Kei cu thlarau ka khah lo caah a power a der ti phun hna khin a phunphun khin kan i leh i thlarau khah ti cu Paul nih Efesa dal nga caang 18 ah ṭha tein a chim i zuri the tahchunh. Zuri the tahchunh i zu cu ri hlah u nan ca rawhnak si thlarau tu khan khat deuh u tiah zuri he khan a tahchunh caah thlarau khah le zuri he ai lo ngaingai. Cucaah cun zu kan rit tikah zu nih a ka control bantukin thlarau in ka khah si ahcun thlarau nih a ka control khi thlarau khah ti cu si. Thlarau nih a ka uk deuh deuh a si cun thlarau in ka khat deuh deuh tinak si. Tisa in ka kal deuh deuh si cun thlarau in ka khat lo deuh deuh tinak si. Cucaah thlarau khah ti cu thlarau nih zeitluk in dah a kan control, a kan uk ti khi thlarau khah nun ti cu si. Hi cucaah biakam thar na zoh si ahcun Khrihfabu chan na zoh si ahcun thlarau in khat u, thlarau in khat u ti hi a si peng. Cucaah cun thlarau khah nun ti cu thlarau duhning tein nun a si caah biadang ka chim si ahcun pennak nun timi biafang he hin a sullam ai khat ti kha chim ka duhmi si. Nihin ah cawnpiaktu nih pennak nun an in ti hna si ahcun pennak nun an timi kha thlarau khah nun timi he an khahter a si si ahcun right teaching different term a si hnga. Cawnpiaknak a hmaan nain biafang dang an hman tinak si a ṭha ko. Sinain pennak nun ti cu thlarau khah nun si lo a dang te si an ti si ahcun cucu Bible ah proof um lomi a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah nihin i pennak biafang na chim si ahcun Jesuh Khrih thlarau kha kan chungah siangpahrang bantukin kan i ngeih i cu siangpahrang nih cun nifate a ka ukmi kha pennak nun kan timi cu si. Sinain kha thlarau khah nun le pennak nun kha ai dang na ti si ahcun pennak nun na timi hi cawnpiaknak hi a hmaan zong a hmaan lo deuh kho men ti kha vun chim ka duhmi si. Mah pennak timi ah khan Bible ca chung i um ning ah ta Biakam Hlun siseh cun Biakam Thar i Gospel pali chungah khan siseh hi Pathian pennak si zongah vancung pennak si zongah biafang hman tikah khan atu i nihin thlarau nih kan chungah a kan uk mi ca ah khan an hmang bal maw silole khi a ra laimi pennak ca deuh ah dah si? Biakam Hlun i pennak a ti paoh ah hin Solomon siangpahrang David siangpahrang in Solomon siangpahrang in cun ka vun kir deuh si ahcun Abraham chan in Pathian nih pennak pennak a ti lengmang mi Pathian nih pennak kong a chim hram thok hi Genesis dal 12 si. Cun a chim hlan ah hin drama in Eden dum ah rak piah cang. Cucaah kan Bible hi a dihlak tein pennak kong lawng te si. Adam sin ahcun pennak ti khan a hmang lo nain dum i a umtuning kha khi pennak design drama kha si. A ra i Abraham sinah fiang tein a chim i Abraham tefa chung a vung chuakmi nih siangpahrang cun vun ṭuan i David in Solomon in vun i ṭhial lengmang i kha Pathian nih biakam hlun chung i pennak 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 tiah prophet pawl nih pennak an ti lengmang mi hi Jesuh a rat ṭhan te tik i amah nih a derh hnga dingmi kha pennak tiah biakam hlun nih ai cuanhmi hi nihin Khrihfabu chan i si loin Jesuh nih vawlei ah kum thongkhat uk te hnga dingmi pennak ka si. Matthai, Mark, Luke, John chung zong i Jesuh nih ka pennak, ka pennak, Pathian pennak, vancung pennak a timi kha amah nih a derh laimi vawlei i a derh hnga dingmi kum thongkhat pennak bak kha si. Zeicahtiah cun Khrihfabu hi biakam hlun caah le thawngṭha pali han ai thupmi si. Khrihfabu hi ahohmanh nih khi an rak phuan lo bi biakam hlun ca cun biathli a rak si. Cucaah cun pennak pennak an rak timi nih pennak pennak timi biaphuan nih hin Khrihfabu hi a rak lonh kawt. Khrihfabu hi biathli a si, rak hngal bak lomi hrimhrim a si. Jesuh kaa ceu khan ka Khrihfabu ka derh lai ti a thih lai a vun chim ceu khan ma cu hmanh ahcun lamkaltu nih zei a si kha an fiang lo. A thih tiang ah zei Khrihfabu kong lung a fian lo bak si. A thi a hung thawh ṭhan hnu in Thlarau Pentecost ni i an vun co ceu khan Khrihfabu a vung dir i cucu God's family Pathian innchungkhar tiah vun kawh a si i Biakam Hlun ca le Matthai, Mark, Luke, John ca lio ahcun biathli ai thup bakmi a si ti kha chim ka duh. Cucaah Biakam Hlun ah siseh thawngṭha pali pennak, vancung pennak, Pathian pennak a timi nih a hei sawhmi cu Jesuh nih a rung ṭum ṭhan te tik i a derh te hnga dingmi kha si. Sihmanhsehlaw kan nih piangthar kan si i thlarau in thlarau pennak chung kar hlangmi kan si caah kha Jesuh nih a derh te laimi pennak kha thlarau in a thlam in kan rak teh chung tu khi si. A teh in kan rak teh. Khi zei tlukin dah nawlngeihnak tang i um le thlarau pennak tang i um le Jesuh nih a derh laimi pennak tang um timi kha nihin ah hin thlarau hruainak tang a teh tu in kan teh khi si ti hi vun langhter ka duhmi si. Thlarau khah nun te ah khan thlarau khah u ti tikah khan minung lei nih tuah dingmi kha um rua. Thiang Thlarau in kan khah khawhnak ding caah khan. Asisia cun thlarau in kan khah khawhnak ding caah minung lei kan tuah hnga dingmi cu zeidah si lai i Thiang Thlarau i kan khah khawhnak ding caah khan zei khi dah kan tuah tik ah khan dah thlarau in kan khah lai? Khomein nawlpek a si tikah minung lei nih ṭuanvo kan ngeimi lo tiah na ti. Kei nih cun ṭuanvo kan ngei ti zong khan ka hei ti duh hoi lo i asinain fak deuh i kan i suai nui ahcun ngakchia pa pakhat kha thil hei la ka ti ahcun ṭuanvo pei a ngeih cu tiah kan hei al ah khan cun bia cu bia liangluang si hnga nain Bible ca um te ding na zoh si ahcun thlarau khah nun na ngeih khawh nakhnga ding ca nei zuam ding nangmah lei ṭuanvo pakhat hmanh i khim lo a dit tu khin nei dit ding khi si. Nai dinh khawh nakhnga ding ca khan minung cu kanmah tein kan i din kho lo. Kan i dinh khawh lo caah nai dinh khawh nakhnga ding ca nam na herh, sobul na herh, namtong na herh. Cu sobul le namtong cu khoi dah si tiah cun a bia khan si. Bible kan rel lengmang i Pathian he thlacamnak in na hawi komh peng a si siah cun na minung hlun kha ai din lai. Na minung hlun ai dinh deuhdeuh poah ah khan amah tein thlarau nih hmunhma a lak ding tu khi a si ti kha thlarau kha kong ah van chim ka duh mi si. Ṭuanvo kan ngei na ti tikah e cu ka tuah lai, ka ṭang lai, ka khat lai ti phun hna na ruah a si cun cucu a hmaan lo ngaimi kha si hnga. Cucaah cun ṭuanvo ngeih ti kha ka van duh deuh lo i ṭuanvo ngeih zong cu a lo nain Bible na relnak tu khan na thih a hau. Bible nih na minung hlun kha a thah a hau. Thla na camnak khan Pathian le na chung ummi minung thar kha bia ni ruah lengmang nak khan na minung hlun kha a ning na zahter hau, a um na na harter hau i na ngutter hau, na dinhter hau. Cu nai dinh deuhdeuh ah khan thlarau nih na nun ah khan hmunhma a lak deuhdeuh ding khi a si hnga ti kha chim ka duhmi si. Paul nih Efesa Khrihfabu hna thlarau in khat u tiah nawl a pek hna tikah hin anmah lei nih thlarau nih in uk hna seh tiin an fiang ve lai tiah na ruat mu? Si Efesa cakuat hi tahchunhnak ah a dal nganak rumro ti na rel a si ah khan cun fian zong an fiang lo ko hnga. Asinain Efesa dal khatnak, dal hnihnak, dal thum, dal li, dal nga ti na rel si ahcun an fiang bak lai. Tahchunhnak ka van chim dal khatnak ah Pathian nih vawlei ser hlan in a kan thim cang a ti. Dal hnihnak ah khamh kan si hi a vel si ti. Kanmah tuahnak hmanh ai tel rih lo. Dal thumnak ah cu Khrih i a lakin khamhmi hna cu Khrihfabu tiah kawh kan si. Kan i hawikom i cu Khrihfabu cu cu Khrihfabu chungah cun Gentile Jew timi thleidannak um loin kan i hrawm. Asinain cucu Biakam Hlun ca biathli si ti. Cucun kan tuah le tuah lo kha um lo. Dal linak tungah khan fir hlah u, biatak chim u ti tu kha ṭuanvo tampi khi a hun langhter. Makha tu dal linak tu hi dal linak bak lawng tu hi pe hna selaw cun aw ṭuanvo tampi kan ngei ding. Asinain dal nganak ah cun cu dal linak i tuah ding le tuah lo ding vialte nan lim khawh nakhnga ding zong kha Pathian nih free in power a peknak kong a si caah khan an fian ko lai tiah ka zumh. Cun Efesa khi a hramthawk a dongh tiang rel ahcun ai tlai nih mah a fiang ko sinain a dal nganak rumro na rel si ahcun fian zong fian lo khawh si. Cun Bible dang zong na purtum lo ahcun fian zong fian lo khawh zong cu a si nain anmah len chan len caan i direct i rak chimhmi hna si tikah le a kuatmi hna si tikah a tam deuh nih cun rak fiang ko lai tiah ka zumh ko. Sinain Efesa khua an sipat tiah ni sermon kan chim i kan member dihlak nen tabo poh lo bantuk hi cu si cun si ve ko lai tiah ka ruah fawn. Hi cakuat an hmuai pat tiah Efesa khua an sipat ti khan an fiang dih lai ti kha cu Ka zum lo. Khi Grace Khrihfabu zong ah thawngtha kan chim i zeimawzat nih an fiang zeimawzat nih cun an fian lo bantuk cio hi si ko lai te ka ruah. Zumtu pakhat thlarau in a khatmi nu a khatmi pa kha khah lo ṭhan khawh si maw? Eh, thlarau mahi thlarau khah kong hi na ka hal lo nain vun chim ta ka duhmi cu minu mipa nih hin thlarau a khah le khah lo hi ai hngalh awk si maw ti hi hi vun ka hal lok hi ka duh ngai. Amah nih hin tah tu cu thlarau in ka khat bak tiah a khansa awk ai hngalh awk si maw ti kha ah vei khi keimah le keimah hmanh nih voi tampi kai hal i a phi zong hi Bible ca chungah hmuh khawh kai zuam i kan i Laimi nih cun kanmah le kanmah zong hi thlarau kan khah le khah lo i hngalh dawh si. Tuling te cu thlarau lei in keimah hi ka si bik ko ti phun i kan i ti caan khi um sehlaw khi ka lawhter. Cucaah cun thlarau hiti, hiti tu na seh piawngpian in thlarau in ka na khah bak a si siah cun mi vialte lakah mitling lo bak in ai hmuh lio caan khi thlarau na khah bik cem caan si. E, asinain atu ling hi cu pastor vialte lak zongah hin keimah ka si ko hih na ti lio kha ka khat rua ti na rak ruah lio kha vawlei ri bak ke bok to in na vah lio si. Ma cu Paul nih chimmi Paul nih ve khi ka der ka ti lio ah ka ṭhawng ka ṭhawng ti ka der a timi kha makha bak kha si. Man cun thlarau a khatmi nih hin thlarau an kha an i hngalh hrimhrim awk si lo. Hotu nih na hngalh awk si ti cun keimah tu nih khan kan hngalh awk si. Thlarau ka khat ti nei ti bak ahcun vawlei ri na vah tu kha si. A kha a mak taktak mi si. I thlarau zumtu pakhat nih thlarau a khah tuk lio caan cu mi zong a hmanh a zoh ngam bak lo. Amah le mah kha Pathian hmai ah ai fiang tuk, fih a nung tuk. Mi vialte lakah hin keimah hi misual cem ka si ti ai hngalh lio caan te khi nan i hngalh lio caan te khi a um le mikhi nan i hngalh lio caan khi sualnak nan tuah lio theng si lo. Bible nan vun rel thla nan vun cam te khin nan i fih chin lengmang lai. Mah khi nan i fih bak lio caan oh Bawipa hi bantuk misual nai ti lio caan tu khi thlarau nang le nangmah zei ka si lo nai ti lio caan tu khi thlarau na ka khi si pulpit cung i tla uar i kan um lio tu khi a tan tim bantuk kan rak si kha tu khan a rak kal. Cucaah cun thlarau a khatmi nih hin zeitik hmanh ah thlarau ka khat ti hi ai hngalh hrimhrim awk si lo. A pawngkam ummi tu nih hin thlarau minung a si ti tu kha kan hngalh ding a si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun thlarau mi, thlarau pa ti na nai ruah si cun na tlau bak mak kha. Keimah tu nih thlarau lei kan pa, thlarau lei kan u na hei ti kha cu phundang si hnga nain thlarau minung si ti kha cu kan hei ti zongah kan ti hnga nain nang le nangmah hna thlarau mi ka si ti na kal hna duhsah nawn tein pulpit hna duhsah nawn tein na panh ah khan kha cu na lo cang kha cu titsa si. Ka hin Dr. Aung Min Thang nih Dr. Aung Min Thang nih a rak halmi ka vun peh ta lo kal thlarau khah nak si caah khan thlarau khah thlarau in khah cu zeiti um khi dah a si hnga ti a lehkhana a lehkhana um kho hnga maw? Mi hmai i va kun zong cu si kho hnga maw? Thlarau in a khah a si siah cun nangmah nangmah kha cu ka ti bantukin thlarau minung na si, thlarau na khah kha nei hngal lo. Nangmah tu nih kha cun misual pakhat nai ruat. Hi nangmah nangmah kha cu misual bak nai ruat. Kei ka caah khan kan zoh i Jesuh mui bak na keng. Na zia na lungput na biachim ah khan na mak tuk, nai teidor tuk. A fawinak in thlarau theitlai kha na nun ah khan an lang hna. Mah lio te kha thlarau na khah hmelchunhnak cun si hnga ti kha chim ka duhmi si. Keimah in thlarau he kan i hawikomh deuh in ka hngalh lio le thlarau he pehtlaihnak ṭha hawikomhnak tam deuh ka ngeih lio kha thlarau khah deuh Si caan lo si kho in deuh hnga maw? Nun ronak caan ah cun. Si loin ka nun a ro na ti Pathian hmai ka nai buk bak kha thlarau na kha cu si. Ah tuling hi cu kan hing no bak. Ka Bible carel zong tluang tu na timi kha a rak si lo. Khanak cun oh Bawipa ziah hi tluk hin ka dai thlan ti nangmah nangmah Pathian hmai nai hmuh pak i na kun ah khan thlarau lei na rak ṭhawn tu si ti kha chim ka duhmi si. Pyongpian khi rak si. Khi thil thuam he khin ai lo lo. Thlarang i bi lengmang hau da se ko cu. Thlarau na khah la khah lo cu keimah nih kan theih ding tu ka si. Nangmah nih cun misual e mah khan nai ruat. Na na puitlin deuh deuh ahcun nangmah nangmah hi na maih khan nai hmu chin lengmang le na thian lo khan nai hmu chin lengmang le na thian lo nai hmuh deuh deuh ah khan kei ka caah khan na thiang deuh deuh mah kha thlarau khah nun cu si. Thlarau ka khat ti nai ruah a si siah cun na pawng um zong celh si lai lo. Khi hiti hna khin na ei thulh le hiti hna na um thulh le maka kha thlarau kha sum kha titsa lawng te si. Bible hna zak ten ce. Oh, Bible hna zak ten hei kun tar thawhlawm na ngei maw hei ti bantuk ban khi khi a muya pawl kha an rak si lem lo ti khi ka hei chim duh mi cu si. Bible chung i thlarau in a khahmi pawl hna cu thil ti khawhnak zong an nei i cun thawngtha chim khawhnak zong an nei i cun ṭhawnnak power lianngan taktak te hna khi an neih i khikhi thlarau an khah caan maw si lai asilole thlarau i umpi caah maw si lai khi bantuk he khat ah nihin i thlarau kan khahmi he ai dannak zeitin ah um ve? A sullam cu nihin ah Thlarau na ngei i na chung ummi thlarau hi a power hi zakhat peng si. A power hi zakhat peng si nain na tisa na ṭhawn tuk tikah makha zakhat tha kha ai langh lo. Cun na chung ummi thlarau kha Jesuh nunzia ngei bakmi amah Jesuh thlarau si caah ai dawh tukmi nunzia ngeitu thlarau kha na ngei. Asinain na tisa kha a ṭhawn tuk tikah kha thlarau dawhnak le thil ti khawhnak kha na nun ah khan a lang lo. Sinain thlarau na khah ti cun na minung hlun kha ai dinh, a ṭeh, a ṭiam, cross a thih kha ai hngalh a si siah cun makha thlarau kha a rak ngeih ciami thlarau a power kha a ṭhan kha si loin zakhat peng a ngeimi tu kha a hung langh tu khi si. Mah kha a power kha a zor lo, a hung langh tu khi si ti kha chim ka duhmi si. A fawinak cun mi ti pakhat volt zakhat a simi kha cet na neh dih si ahcun a cet a lang lo. Nan ti na vun ṭawl si ahcun a ceu kha lang chin lengmang. Mah kha a ceu a lang chinmi kha a volt power a kai khi si loin a leng tu na thianh piak tu khi si ti kha chim ka duhmi si. Cu tikah thlarau kan khah a si siah cun kan chung ummi thlarau nih khan Pathian bia zong cu chim, rian zong a ṭuan tikah khan kan zoh ah khan power a ngei deuhmi kha na lo. Nan na power le ka power kha ai tluk ṭhiamṭhiam. Ai tluk ṭhiamṭhiamnak cu na chung ummi Jesuh Khrih thlarau le ka chung ummi Jesuh Khrih thlarau kha ai khat bak te si caah kan i khat ko nain nang kha na ceu, kei kha ka mui. Ka muihnak a ruang cu ka nun nih khan a ceumi kha a phenh tu khi si ti khi vun fianter ka duhmi si. Thlarau in khah ti cu vun peh rih ko usih law. Bible hi tu siapeng chim bantukin kan mun zoh tikah Pentecost ni zong ah siseh cun apostle hna thla an cam i thla an camnak inn vialte ai hnin dih i an zapi in thlarau an khat dih tiah a timi kha vun zoh tikah cun khi chikat tein phuk tiah a cangmi thil khi a lo i i thlan chung bak ah vuk tiah khah cu toidor manh caan zong um lo, nunnem manh caan zong um lo, dawtnak ngeih manh caan zong um lo kha zeitindah thlarau a khah le khah lo kha na hngalh ning si hnga? A sullam cu annih apostle apostle hna Pathian apostle hna kha cu thlarau an khah cah kha thil kha a cang ti kha ka ti duhnak a si bik lo. Thlarau apostle pawl hi thlarau an khah zungzal i thlarau an khah zungzal ca thlarau nih phukphek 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 te rian a ṭuan ti kha ka chim duhmi cu si lo. Annih chan lio le kannih chan lio hi kha pawl tu kha cu the gift of miracle pawl an si. Khuaruahhar thil ti khawhnak he a rak thawmh hna lio a si caah khan thlarau an khah caan zong um lai, an khah lo caan zong um lai nain an va khah theng lo caan zong ah khan Pathian nih a chan le caan a si caah khan khuaruahhar thil kha rak tuah ti kha vun chim ka duhmi si. I nihin ah nan ruah kan ruah lo ding ka duhmi cu thlarau khat lengmang ning law apostle pawl nih an tuahmi kha ka tuah khawh ve te lai ti kha na ruah lo ding kha ka chim duhmi cu si. Zeitluk hmanh i thlarau na khah zongah apostle pawl nih an tuahmi kha lungwah na cungah khan Bawipa nih a tuah ti lo hrimhrim. Zeicahtiah cun a tuahmi zong um lai nain a tuah ti lomi tampi an um lai. Zeticun Pathian nih laksawng a rak pekmi hna kha a cheu cu ai din cangmi an um, a cheu cu a pek ti lomi hna an um cang caah khan nihin kan chan le apostle hna chan kha ai lawh ti lo caah a fawinak in Elijah le Elisa chan zong ai lo lo, Moses le Joshua chan zong ai lo lo. Nizan ti nih ka chim bantukin Pathian nih khuaruahhar thil a tuah hi dip thum a um. Joshua le Moses, Elijah le Elisa, Jesuh le apostle. Mi hi chan thum lawng lawng han Jesuh nih hin Pathian nih hin khuaruahhar thil a thu san hi a dip in a tuah si. Kha pin kha cu dengdang tete hin si ti kha chim ka duh mi si. Cucaah nihin ni thlarau na khah tuk len zongah apostle bantukin khuaruahhar lung na tuah lo amah belte amah sunparnak ding a si siah cun dengdang ah cun zeimaw zong cu a cang ko lai nain apostle bantukin zeitik hmanh an cang kho lai lo. Kan a kan zohtu lakin pakhat Boya timi halmi ka vun chim ta lai tawite si ko lai. Thlarau khah khawhnak ding ah hin cawn sannak degree hna hi tah an herh pah ve hnga maw? A se cawn sannak degree tu hi thlarau khahnak ah hna hnok taktak mi si. Kan cawn san mi hna kha nan cawn san mi hna kha hmai nan chuahter siah cun vaivuan chin lengmang i a dongh tiang ka va vaivuan lan a fawi te. Cucaah cun thlarau khahnak le degree hoinak ka cu a ceih ceih ding kha a hla ngai ngai mi si. I na cawn chin lengmang tu hmanh ah hin cawnnak hmaan lo hin na kal si cun na tlau chin lengmang lai. Thlarau khah ahcun nai hla tuk le na khamhnak belte cu va tlau lai lo i si hnga ti kha van chim ka duh mi si. Hmasa kan halmi kha thlarau khah cu nolh ṭhan lengmang khawh si maw? Si, thlarau khah cu nihin ah na khat lai, zanlei na khat lai lo. Thaizing ah na khat ṭhan lai, chun ah na khat ṭhan lai lo. Thlarau khah cu rili tilet bantuk si. Na vung khat na vun ti, eh atu hi thlarau ka vung khat rua nai vun ti ah khan a ton i na phan ṭhan. Bawipa a ton i ka phan na ti khan na kai ṭhan. Ayo ka kai bong na ti khan na ṭum ṭhan. Cuti lengmang in thlarau khah nun hi a um ti hin sinah chim ka duh mi si. I Pathian minung pawl nih thlarau sau deuh an va khah caan hi zeimawzat deuh zong cum lai nain an khah pah ko bu ah hin an ṭum an kai peng zungzal lai ti hi a tawinak thlarau khah kong he van langhter ka duh mi si. Thlarau ka chung i rak luh hi zei can tiang um ding in dah rak luh? Sualnak ka tuah tik hna ah khan a thinhung in ka chuahtak ṭhan lai maw? Si, Biakam Hlun ahcun sualnak kan tuah tikah sualnak an rak tuah tikah thlarau nih rak kaltak lengmang hna. Sualnak nih rak kaltak hna i tahchunhnak ah Samson te hna Pathian he bia na kamnak biathli vialte kha cuarpar tan lomi hna sinah va phuan i khatalei cun Pathian plan a tlin khawh nakhnga ding cu a si ko nain Pathian biathli, Pathian he bia na kamnak biathli kha a va phuan tikah thlarau nih a kaltak a fawinak in kha tluk i a ṭhawngmi kha minung sawsawh ai cang. Sinain Pathian sinah kir ṭhan tikah khan a ṭhawng ṭhan. Cucaah cun thlarau rianṭuan ning hi Bawipa nih a kaltak hna sualnak an tuah tikah cun a fuh ṭhan hna ti bantuk hin Biakam Hlun ah hin Thiang Thlarau rianṭuan ning hi si a um ti ning a si. Sinain Biakam Thar ah cun voikhat Thiang Thlarau kan chung um cang hnu ahcun zeitik hmanh ah a kan kaltak ti lo. Sualnak kan tuah tik tu ah khan kan chung i ummi Thiang Thlarau kha Efesa 4 dal 40nak dal 30nak ah Thiang Thlarau a thin nan hunter tiah ti bantukin sualnak kan tuah tik tu ah khan kan chung ummi Thiang Thlarau kha a thin a hung. A thin a hung ti cu biathli a kan ruah ti lo, a kan si ti lo. Thlarau ngei lo bantukin situ, catu, hnemtu kan hung ngeih lo khi thlarau a thin a hung ti a langhter duhmi cu si. A thin hung hlah selaw lo diam a kal hnga sinain a thin a hunnak cu a thin a hung a tinak cu kal ṭung loin a um peng ti hmelchunhnak si ti kha chim ka duhmi si. Cuti i thlarau a um peng ko i sualnak kan tuah sual caan zong i chuahtak lo um ko si si ahcun zeitindah hnulei kan chim cem vun kir ṭhan ko usih law khamhnak a tlau ti a timi hna nih hin thlarau chuak lo bu cun hell cu a tlak ṭhan khawh lai. Khamhnak a tlau a timi hna hi anmah hin direct in hei i suai nuai khi va si sehlaw makha kong te hna kha direct in vun chim khi sehlaw mah cun a fiang hnga nain ka zumhnak ah khamhnak a tlau a timi pawl hna hi thlarau an co le a um tining kong zong hi an hngal lai tiah ka ruat lo. Khi phundang zong a ruat hna hlah sehlaw mu. Khamh a tlau a timi hna hi Jesuh i a kan khamh ning cun misual kan sining zong khoika dah misual kan si a kan khamh tikah cu Jesuh thisen nih khuazei ah dah rian a ṭuan i kan hun zumh tikah mi zei ah dah kan i can i zeitin dah pehtlaihnak kan ngeih ti zong hi a dotdot tein an fiang theng lai te ka ruat lo. Cucaah cun balai pi khin ei ka piangthar hei ti ṭung i ziah na kuak na thlah ṭung lo hei ti hrawng hrang sawsawh khin an suai nuai mi si lai te ka zumh i hi khamh a tlau a timi hna cu kei ka hmuh ning hna ahcun piangthar lo bak ah ka ruahmi hna an si caah i piangthar lo nih cun thlarau kong cu an fian ding kha a har ngaingai an fian phun si lai te ka ruat lo. Cucaah cun kan chung ummi thiang thlarau kha sualnak kan tuah zong a kan kaltak ti lo caah khan khamh cu zeitihmanh khan a tlau khawh lo cu. Amah balte sualnak na tuah lengmang a si si ahcun nangmah tu kha chimhhrin na tong lai hi tlak umtu kha thlarau nih tuante a khuai lai na nunnak a simi Khrih he ai tlaimi ai tuaimi pumkhat simi thlarau tu kha pa sinah kal lai hi tlak umtu kha vawlei ah a kir ṭhan ding tu a si hna zong hi an fian lo caah tlau ti an ti tawnnak si ti kha chim ka duhmi si. Cun khamtlaunak kong he pehtlai in atu khamtlau timi hna zong hi an bia ka duh sa tein an thlen i Pathian lei cun tlau lo an ti cu. Pathian lei cun tlau lo, Pathian lei cun um peng ko an ti. Khamtlau timi biafang an hmang duh lo. Kanmah tu nih khin zeiti khin kan va vaivuanh ti khi hi an vun nawn nok i tu hnu kum hra ahcun Pathian lei a tlau lo ti bantukin minung lei zong a tlau lo ti caan phan te men lai te ka zumh keimah ruahnak ahcun. Cun thlarau khah kong le cu um rih cang selaw thlarau baptisma ah kan kal hna lai i thlarau baptisma timi hi nihin zongah a lar ngaimi Bible zong ummi si tikah i thlarau baptisma hi zeitik caan ah dah zumtu cungah a caan kan zumh hnu kum khat ah maw kum hnih ah asiloah kan zumh cangka ah cangmi ma si zeidah sullam si ti kha nan kan hrilhpiak kho hnga maw? Pentecostal Pentecostal charismatic tampi nih hin zeitin nan hmuh tiah cun kan vun pian thar bak hin thlarau baptisma kan co lo tiah an ti. I pian cu kan piang thar nain zumh cu kan zumh i kan piang thar nain thlarau baptisma kan co lo an ti. Thlarau baptisma cu second blessing a si tiah an ti. Second blessing ti cu kan pianthar hnu i a voi hnihnak i kan va co te dingmi thluachuah a si tiah an ti. Cucaah cun thlarau baptisma a comi bak cu a co hmelchunhnak ah holh theih lo bakin a holh hrimhrim a hau an ti. Thlarau baptisma nih co an duh ṭung. Cutikah holh theih lo kha he tiah an i cawnpiak i holh theih lo an vun holh poah ah khan e thlarau baptisma ka co ti an tinak khi si. Cucaah cun Bible nih a kan hmuhsak ning siah cun kuatkhat Korin dan lei nih cang lei thum na zoh a si zongah pum pakhat chungah thlarau pakhat nih ti tinung pakhat ding dingin pum khat i teng i chungah baptisma kan pek ti bantukin kan vun pianthar bak ah hin thlarau baptisma kan co colh. Thlarau baptisma kan co colh ti cu kuatkhat Korin dan lei nih cang lei nih na rel si ahcun Jesuh tak pum i tengi pakhat i kan vun i can khi thlarau baptisma co cu si. A fawinak ka chim si ahcun ka pianthar hlan ah Jesuh tak pum i tengi ka si lo. Ka vun pianthar bak khan thawngṭha chimtu ka si si ahcun Jesuh takpum ah hmur pakhat bantuk ah ka cang tinak si hnga. Peknak i Pathian a hmanmi ka si si ahcun Jesuh takpum ah kut bantuk in hmanmi ka si hnga tinak ka si hnga. Cu bantuk cun baptisma ti cu zumtu pakhat piangthar pakhat kha Jesuh takpum i member pakhat pum ṭengnge a hung can khi thlarau baptisma ti a sullam cu si. Cucaah na pianthar ṭung i thlarau baptisma na co lo ahcun na piangthar ko nain Jesuh takpum na si lo tinak khi si ngai. Zeitik hmanh ah Bible hai kalhmi si ti kha chim ka duh. Amah belte biakam hlun ahcun Jesuh takpum zong um lo, thlarau baptisma zong um lo, zeihmanh rak um lo. Pentecost di hnu in a ummi kong kha ka vun chim bia a si. Asiahcun zumtu mission ṭhan paohpaoh cu baptisma co lo an um lo. Si zumtu a piangtharmi paohpaoh cu na pianthar bak ah khan thlarau baptisma na co colh. Cucaah cun thlarau baptisma na co khawh nakhnga ding ca keimah nih hin na lucung ah kutchuan lo a hau lo. Mah cun Pentecostal pawl nih lucung kutchuan holh dang an holh khawh nakhnga ding ca he tiah thla na campiakmi khi ruang a ngei cu an lakmi cu apostle rianṭuannak dal hnih, dal riat, dal hra, dal 19 khan lak i apostle pawl nih thlarau baptisma an co khawh nakhnga ding caan te an kut an chuan i holh dang in an holh timi Bible cacang khan lak i Makhat ti ning peng kan nin zong an kal awk si ti an ti. Thlarau baptisma co na duh ahcun ra thla kan cam piak lai an ti. He tiah holh dang holh khawhnak an i cawn piak i an vun cawn an vun holh khawh si ahcun thlarau baptisma ka co an ti tawnnak khi si ti kha hika hin felfai tein vun chim ka duh mi si. I voikhat cu Reinhard Bonnke kha vawlei cung i minthang Pentecostal preacher minthang si. Reinhard Bonnke kha thlarau baptisma ho nih dah pek tiah cun Benny Hinn nih a pek. Benny nih Benny Hinn nih khan thla vun cam piak i a zak pathal pi khin ai let i maka thlarau baptisma ka pek a ti. Thlarau baptisma cu minung le minung kan i pek khawh ding mi si lo. Thlarau nih a pek mi tu a si ti kha van chim ka duh mi a si. Lamkal chung i Pathian dawtnak an theih cu Jentail mi pawl nih an theih tikah khan thlarau an co lo tiah an co lo. Cu tikah apostle pawl kha an ra i lamkaltu pawl an ra i an kut cungah an chuan i thla an cam i an damh hna. Ah sorry, Thiang Thlarau kha an co. Ka kha ka te an zumh le cang ka te ya thlarau an co kun tu lo zei sullam dah si. I maka kha apostle riantuannak dal hlei kua khan a chimmi si. Maka Jew Gentile mi zong an si lo, Samaria zong an si lo mi zeidah an si tiah cun John hnuzultu an si. John hnuzultu nih khan zeidah an rak theih tiah cun ngaihchihnak pennak thawngṭha kan rak theih. Pennak thawngṭha kan rak ngaih an rak theih i nan sual i ngaichih u timi sual ngaihchihnak baptisma John baptisma sual ngaihchihnak baptisma na kan rak co. Tipil an rak ing bal cang. An rak in cangmi kha zei tipilnak dah si ti cun sual ngaihchihnak tipilnak kha si. Nain apostle pawl khan va kal tikah thlarau nan co maw an ti. Zei thlarau dah kan co lai ti an ti. Thlarau le rau lo kan hngal lo an ti. Jesuh khamhnak kong kha an vun cawnpiak hna. A sullam cu Khrihfabu chan an rak lut rih lo. Pentecost ni an rak theihmi Khrih khamhnak thawngṭha kha John zultu pawl nih khan rak thei rih lo. I asinain dal 19 le dal hnihnak kha kum zet dai hlat, thla zeizet dai hlat, ni zeizet dai hlat ti tu kha cu ka chim kho ve lo nain tampi hlat dawh si lo. Cucaah cun Jerusalem i thawngṭha Peter te pawl nih an rak phuan lio i thlarau baptisma an rak co lio ah khan kha thawngṭha kha anih nih khan thei ve rih lo. An va kal i apostle pawl nih an umnak ah bia an va hal hna tikah thlarau le rau lo kan thei lo an ti. Jesuh khamhnak thawngṭha kha an vun chimh hna i an vun zumh i thla an campiak hna holh dang an vun holh kha si. Cucaah cun lamkaltu dal hnih, dal riat, dal hra, dal 19 hi Jew, Gentile, Samaria, John zultu an si, miphun thusan mi pali an si. Hi hna hi a thu thu san san in a cangmi a si. Hihi Pentecostal pawl nih an i lak bakmi cacang si. Kannih nih kan i lak ti lonak a ruang cu kha bantuk khan Bible cacang dang ah pakhat hmanh a can ti lo caah khan dal hnih, dal riat, dal hra, dal 19 a cangmi thil ning te khan nihin ah a can awk si ti lo tiah kan tinak a ruang si. Anih nih cun a can peng awk si ti an ti. Mah cun an kut cungah an lu cungah an kut an chuan i thla na cam piak pengnak kha si. Pakhat te an halmi ka vun kan lanhtak hlan ah Ngunhmung timi nih halmi si i rawl thlacamnak hi thlarau lei ah thazaang ṭhawnnak si hnga maw? Si rawl thlacamnak cu hi kan minung hlun kha hremnak carnak a si caah Bible cawnpiak ning tein aho theih lo tein rawl ulh uar ruangah rawl ulh si loin lungput hmaan tein rawl na ul i thla na cam ahcun na minung hlun cu a uai a car deuh hrimhrim lai. Thlarau nih cun hmunhma a lak deuh hrimhrim ko lai ti tu kha cu al awk ṭhalo si. Amah belte Jesuh nih rawl ulh cawnpiaknak a cawnpiak ning le Biakam Hlun nih rawl ulh cawnpiaknak kong vialte kha na vun pehtonh buin rawl tu cu ulh hi a ṭha. Nihin Laimi nih rawl kan ulhmi hi rawl ulh ruah rawl a ulmi kan lo. Cun rawl ulh kha degree pakhat bantuk ah ai zuammi kan lo. Rawl ulh na uar a si ahcun kha rawl ulh kha rawl na ulh khan a dong ve ko ti kha chim ka duhmi si. Rawl kha rawl ulh ruah rawl ulh kan uar ca rawl kan ulh awk a si lo ti kha van chim ka duhmi si. Cun ka nume nih kan ka nume nih rak halmi Bible tam deuh rel le thlacam deuh ah thlarau khah deuh khawh si maw? Si Bible na rel deuh deuh thla na cam deuh deuh paoh cun Bible na relnak nih khan na minung hlun kha an kheh an khuai lai. Biadang ka chim si ahcun Bible na rel deuh paoh cun cross lei ah khan Bible nih khan an kalpi lai. Bible na rel deuh deuh paoh ah hin a hlei in a phisal na rel si ahcun kanmah kong na rel si ahcun kanmah Khrihfabu kong hi kanmah Khrihfabu kong ka ti tikah hi Grace Baptist Church kha ka ti duhnak si loin Khrihfabu chan nih zumtu kan kong cu a phisal cakuat lawng ah khan a tam cem cu um ko. Cakuat na rel hoi na si si ahcun nangmah thihnak kong lawng kha si ko lai. Na rel lai cross ah na kal lai na thi lai na rel deuh lai cross ah na kal lai na thi lai. Bible na rel deuh deuh poah ah hin mithi na si kha nai thei deuh deuh lai. Thla na cam deuh deuh poah na chung ummi thiang thlarau le thlarau simi Pathian kha an i hawikom deuh deuh lai. Na minung hlun kha a ning a zak lai a con lai. Cu tikah thlarau nih hmunhma a lak khi a si ti kha chim ka duhmi si. Tampi kan i lawm. Baptisma kong ah khan Matthai dal thum cang hlei khatnak ahcun tipil petu John nih khan ka hnun a rami pa cu keimah nakin a ngan deuh. Anih nih cun ti le sorry thlarau le mei in baptisma an pek hna lai tiah ti. Mah khan baptisma petu ding kha Jesuh si dawh si. Cun kuatkhat Korin dal 12 cang 13 ah khan cun thlarau nih pum pakhat chungah baptisma kan pek i petu kha thlarau si dawh si. Aho deuh hi dah baptisma petu cu si hnga? Hitin fian awk si ko Matthai a chimmi zong kha Jesuh nih a chimmi si. A rauh hlan ah John nih a chimmi si. A rauh hlan ah ka hnu in a rami Jesuh nih khan ti mei le thlarau le mei in baptisma an pek hna lai tiah ti. John nih a rauh hlan ah ka hnu a rami Jesuh nih ti mei le thlarau baptisma an pek hna lai ti bantukin Pentecost ni ah khan mei le thlarau baptisma an co taktak. I John chimmi kha Pentecost ni ah khan a tak khan a hung tlamtling. I a si ahcun Pentecost ni thlarau petu kha ho thlarau dah si? Pentecost ni a rung ṭummi kha ho thlarau dah si ti kha i hal cu hau hnga. Asinain Pa thlarau le Fa thlarau le Thiang thlarau kha fak tuk in na khuai a si si ahcun khuai lonak tiang na khuai si ahcun phundang pi a chuah lai caah khan khuai tuk lo ding zong kha thazaang van pek an duh. A caan ahcun kan khuai nain a caan ahcun khuai tuk lo kha a hau. Zeicahtiah thumkomh Pathian a zummi kan si caah. I Pentecost ni a rung ṭummi thlarau kha Jesuh nih cun Pa sinah ka kal lai, hnemtu a dang a ti nain Galati na zoh siah cun Jesuh Khrih thlarau kha kan thinlung chungah a run thlah i a ti caah Pentecost ni a rung ṭummi zong kha amah Jesuh Khrih thlarau a si ti kan fian siah cun Korin nih tipil petu thlarau he khan an va i khat cang ti kha van chim ka duhmi si. Sinain cuti ti tikah Pa thlarau le Fa thlarau le Thiang thlarau kha fak tuk in a vun ṭhen lo ding kha biahmai ah vun ka vun denh bang khan vun i cinken awk a biapi ngai. Ka vun peh ta rih ko lai i dangdang hal chap ding um lo si ahcun zumtu pakhat nih baptisma co hlah sehlaw a khamhnak caah hnahnawhnak um lai maw? Nihin kan chan ah hin Thlarau baptisma co hlah sehlaw. Nihin kan chan ah hin a piangtharmi ahohmanh thlarau baptisma a co lomi an um lo. Thlarau baptisma na co lo a si siah cun na piangthar lo tinak tu kha si. Nain pianthar le thlarau baptisma kha ai khat ka tinak cu si lo nain a sullam ka chim ahcun a dangdang te khi si. Sinain a cangmi thil kha a hmunkhat a cangmi an si. Thlarau na vun ngeih sin bak ah khan Jesuh takpum ah tengnge na hung can caah khan cucu thlarau baptisma timi cu si. Thlarau baptisma cu thu sansan i kan pianthar dih hnu i rawl kan va ul hnu ah le ani nih ka lu cungah thla cam hnu ah tikhin um i ti pawl khi a si hrim lo kha kha cu Pentecostal pawl nih an i lak sualmi kal ning a si. Thlarau baptisma cu khamh kan si bak ah khin kan co i minung tampi nih cun thlarau baptisma kan co cang ko zongah water baptism tiin baptism kan co ṭhan lo a si ahcun Bawipa zanriah ti bantuk hi hman ding a si a si lo an timi khi tah nangmah nih zeitindah na hmuh ning? Kan pianthar bak ah khan thlarau baptisma cu kan co i thlarau baptisma kan co dih bak khan caan kan ngeih ahcun water baptism ti tipil innak kha kan co hrim awk ka si. Kan in hrim awk ka si. Amah belte caan na ngeih lo zin caan na ngeih lo tu ahcun na khamhnak ah hna hnok lo nain lamkaltu na zoh a si siah cun thawngṭha chimh hna an zumh baptisma an co cu dih hnuah Bawipa zanrian ei. Cucaah cun a hmasa bik ah thawngṭha theih na vun zumh na vun pianthar bakin zeidah na in awk si ti cun ti in baptisma na in awk a si. Cu ti in tipilnak na in dih hnuah khan chang le hrai zong kha kan hman awk a si ti kha chim ka duhmi si. A ruang tampi ruangah khamh cu ka si ko cang nain water baptism ka lak rih lo caah Bawipa zanriah an hman tikah kei kha hman dingah hmang ning law cucu Bible cawnpiak ning si maw hman a ngah ko maw ngah lo ti kha. Ti baptisma na co lo a si siah cun hi Bawipa zanriah hman kha van kainak a biapi si lo caah khan na hman lo kha hi a sualnak zeihmanh um lo. Na vun hman khan hi ayo sorry ka chak lai ti bantuk phun kha cu ngeih ding si lo eh. Cun eh kan nih cu hmang ding a ka hman ahcun a chia a thur ti kha cu a si hoi fawn lo nain na hman lo kha a ṭha bik ko. E a ruang cu a ṭhat bik ko nak a ruang cu na hman ah na sual tinak nakin Khrihfabu baptisma kan vun in kan vun co le changcheu hi Khrihfabu pakhat vun luhnak le member sinak ai tlai pengmi si caah khan na einak khan na ei lo kha ṭha ko. A rauh hlan ahcun pei baptisma cu nan pa ṭuanvo ngeitu nih cun an in pek ko lai cu. Cun an in pek lo zong a si si le Bawipa nih ziah chang le na ei lo ti hal ding a simi kha a si fawn lo tikah ti baptisma na co lo a si siah cun Bawipa zanriah zong kha ei lo tein um ve law baptisma na co ni bak khan ei ve law cucu biakam thar i Khrihfabu um te ning cu si ti kha chim ka duhmi si. Thlarau baptisma hi nolh ṭhan lengmang phung si maw? Nolh thlarau zumhnak te hna hi zeitik hmanh ah nolh a haumi si lo. Na zumh cang nu cu hi na thih hlan tiang maka zumhnak nung kha a za si nain kan zumhnak cu a ṭum a kai lengmang cu um nain a ṭum zongah na molh zongah tahchunhnak ah ni na mi piangthar ka si vanchiat ah ka molh abnormal ah kai cang i zum le zum lo zong ka thei ti lo. Bible cu vun chim hlah a hla tuk. Sinain zeiti ka um zongah khan a rak zum cangmi ka sinak kha ka khamhnak ca khan security caah a zami si cang. I asinain thlarau khah te hna nolh lengmang ding a si nain thlarau khah te hna cu nolh lengmang ding si. Nolh a hau ti lomi tampi lak i pakhat cu thlarau baptisma kha nolh a hau ti lo voikhat ah a zungzal caan member si cangmi kha na tlong kho ti lo ti kha thlarau baptisma hi fiang law khamh tlau lonak tette piahtu te si cu. Cun kan Bible chung doctrine vialte hi na fian dih a si siah cun a donghnak a phi cu zei kong zei kong na cu khamh tlau lonak kong ten chuak dih a mak tuk. Baptisma zong khamh tlau lonak kong ah cu zeizong vialte hi hmailei eschatology hmailei kong zong ah khin khamh tlau lonak kong te a donghnak cun khamh tlau lonak kong he hin ai vei fun dih ti kha tawite vun cham chap ka duhmi si. Hi khamh tlau lonak cacang ka hmu lo ai ti sawsawh khi si lo. Khamh tlau lonak cu tette piah na duh cun khuazei Bible cacang paoh kha la law na cawnpiak thiam cun khamh tlau lonak kong a phi chuak dih. Cun thlarau chiti thuh hi ta zeidah sullam si? Khi zumtu dihlak khi thuh dih hna maw, rianṭuantu hna lawng maw chiti thuh an si? Thlarau chiti thuh hi si me hi minung tampi nih a thu san ah an ruah i kanmah Khrihfabu zong ah hin an ruah ko lai. Ho khi dah thlarau chiti thuh si tian kan ruah te cun nangmah le keimah le kanmah hrawnghrang hi thlarau chiti thuh ah kan member pawl hin an kan ruah mi hi an i sung taktak tiah ka ruahmi si. Thlarau chiti thuh hi kuatkhat John dal hnih caang 20 na rel siah cun kan dihlak te hin thlarau chiti thuhmi lawng te kan si dih. A piangtharmi paohpaoh hi thlarau chiti thuh lawng te kan si. Pastor hi special in chiti thuhmi kan si lo cu. Pastor cu thlarau laksawng ka si. Chiti thuh na si ca tu ah na laksawng na hman bia ka si. Cu bantuk cun member piangthar vialte zong hi an pianthar ca khan thlarau chiti thuh kha an co dih. Biakam hlun tu ahcun Pathian nih chiti thuhmi hna hi tlangbawi, prophet, siangpahrang hi chiti rak thuh hna. Nihin biakam thar ahcun a piangtharmi vialte hi thlarau in chiti thuh kan si. Chiti thuh timi sullam cu rian khinh tinak ka si. Hi khoi maw thu thu san san khin biakam hlun i chiti an rak toih hna timi cu siangpahrang si dingah rian kan in khinh tlangbawi si dingah rian kan in khinh tinak chiti an rak teihmi khi si. Nina thlarau in chiti thuh na si ti cu Pathian nih ṭuantu dingah an fial cang tinak a si. Pastor na ṭuan hlan pe Pathian rian na ṭuan cang kha. Kan pianthar in pe Pathian rian kan ṭuan cang kha. Sunday school siama zong pe kan ṭuan kha. Biakinn kam zong pe kan thenh kha. A phunphun kan tuahmi kha Pathian rian ṭuan lawng te cu pen si cang cu. Pastor kan ṭuan tham kha cu thlarau laksawng kan hun ngeihmi lak i pakhat exercise caan tawite kan vun tuah tak khi pe si ko cu ti kha member vialte zong nih hin hei thei hna selaw aw a sunglawi tuk hnga. Ma cu chiti thu cu ta e a chiti ro deuh cang tiah nolh ṭhan hau phun si. I hlan lio ah hin chiti rak thuhmi hi an lu ah khan zungzal a hmun ve hlei lo i an vun toih hna i an i ṭawl dih ko. An i ṭawl dih i Aaron luthlung in Salm i kan rel tawnmi unau rualrual rem te um cu zeitluk in dai dawh Aaron luthlung in a khabe in angki fual ah kan hei ti ma kha a sullam zong kan thei ma thei lo cu ka hngal lo ve. E Aaron khi a lun chiti an vun tei tikah olive chiti cu bangpi khin a vung luang te khin bang tial pi khin a vung luang a khamul bi khat in a khamul rang cung khan chiti cu vung luang i angki khan a vung luang maka kha ai dawh ti si a chiti kha ai dawh mi kha si loin a rian khin aw Aaron cu prophet si cang lai tiah an timi tu kha a chunglei rian khinhnak ai dawh ti biak si maka rauh hlan ah ai ṭawl ko maka kha ai ṭawl ko nain a chiti a um ti lo nain kha rian khinh a simi kha a chan chung ca a zami a si. Amah belte a fale tu kha cu an rung si zungzal ti lo, an sual ve tikah tikhan a um. I cu bantuk cun mipiangthar pa mipiangthar nu kha kan pianthar bakin thlarau in chiti thuh kan si. Kan chan chungah za na fa belte kha cu a pianthar ve lo ahcun nangmah chiti thuhmi kha ai rinh kho ve lo. Piangthar lo pawl he teh chiti thuh a ngah maw? Chiti thuh kan ti tikah khan atu hi rian khinh bia si kaw Khrihfabu nih van khinh si. Piangthar lo pawl hi teh chiti kan thuh hna, rian kan khinh hna teh zeitin in ah umtu dan si lai? Atu i thlarau chiti thuh timi cu minung le minung kan i thuhmi kha si loin Pathian nih mithmuh loin rian a kan khinhnak tu kha John nih chiti thuh a ti caah nangmah le keimah tu nih khan cun minung mithmuh in rian kan fial ko hna lai. Nang le cu Pathian kan si lo caah an pianthar le pianthar lo kha a tlangpi cun hngalh khawhnak zong kan va ngei ko hnga nain zakhat ah zakhat kan ngeih lo caah khan kan member simi chung paoh i a rem timi paoh kha cu rian kan hei fial ko hna hnga. Sinain nang le kei nih rian kan fialmi hna kha Bible nih chiti thuh nan si a timi ah khan ai hla ngaingai. Chiti thuh kong cu kan lanh tak lai cangin atu cu cakhenh le kan kal lai thlarau cakhenh lei ah siseh law thlarau cakhenh timi hi zeidah sullam si zeiruang ah dah kan khenh zeitik ah dah kan khenh? Thlarau cakhenh cu khoika dah tam cem tiah cun Efesa a tam cem. Efesa hi cakuat vialte lakah cakuat a rum taktakmi cakuat a si. Efesa pakhat 13 14 na rel zongah cun Efesa 4 40 na rel zongah thlarau i seal tazeihkhenh kan sinak kong kan hmuh lai. Tazeihkhenh nih a langhtermi cu kan ngeih cang hna, kan tlangtlak cang hna, ka ta nan si, address a kawltung, nan umnak hnga ding nan phak hlan paohpaoh keimah nih ṭuanvo kan lak cang hna tinak khi si. Sunglawi taktak. Thlarau i tazeihkhenh kan si ti cu Thlarau kha kan chungah Pathian nih a run chiah i amah ta kan sinak le ṭuanvo a kan laknak i thlarau a kan pek chungmi kha hi voi khin maw ruah lo ding si kan cal ah maw zei maw maw khan thlarau nih ti bantuk phun kha si loin kan chung i thlarau kan ngeihmi kha chingchiahnak tazeihkhenh cu si cang ti kha chim ka duhmi si. Amah ta kan si, amah sin kan phak hlan lo, kan vaivuan lo hrimhrim tinak ca i hamnak, chingchiahnak amah khan ca si. Cu zong cu khamhtlau lonak he peh ṭhan ṭhiamṭhiam mi si. Cun a ta kan si hmelchunhnak caah thlarau kan pek zeih kan khenh. Si. Thlarau a ta kan si hmelchunhnak caah thlarau a kan pek ti khi seal tiah timi cu si. Cun caang dang ahcun down payment ti zong khan a ti. Earnest ti zong khan ti. Cu down payment ti cu tahchunhnak a lai in ka chim si cun vokte ka ham i a man cu ting khat si. Tleih a zat rih lo caah makha vokte ting khat man kha ka pe lo nain thonghra ka pek. Makha vok ngeitu nu kha thonghra ka pek i mah a ṭial te khi kai ham te ka ti. Kha a ṭial te kai hamnak i thonghra ka pek bantuk khan Pathian nih keimah hi a ta si tin a ka hamnak ca thlarau a ka pekmi kha Mirang holh cun down payment, earnest silo sile seal tiah kan ti a timi cu si ti ka chim ka duhmi si. Ma cu cakhenh cu phiat khawh si ti lo. Cu cakhenh cu nihin hmanh ah hin Lai lei hmanh i vokte kan i ham tikah zeitik hmanh ah thong sawm kua pek ding a tang rih nain thong hra te ka pekmi nih khan makha vok tial te kha au hmanh nih tlaih phung khi si lo. Ho hmanh pek phung si ti lo. Ka dang ah zuar phung si ti lo. Au sin zong ah zuar kho tu keimah nih khan a zat tikah ka va tlaih le maka kha Lai phung um ti ning. Ramlak kan kal si cun pa te kan i hmuh. Silo sile khuai te kan i hmuh. Kha khuai te kan i hmuh mi kha thing ka theu. Thing ka theu si cun maka chimpiak phung si lo. Atu chan tu kha cu chan ṭhalo si. Hlan lio chan ah cun maka thing te ka theu si cun zeitik hmanh ah an chim lai lo maka. A mak tuk ma cu Lai kan phung si. Zeicahtiah cun maka khuai kha khi tazeih ka va khenh cang. Cu bantuk cun thlarau nih hin Pathian nih ka ta si cang tinak ca thlarau khan a kan ham chung. Cucaah khuika hmanh ah na vaivuan kho lo, vaivuan duh hmanh zong na ngah ti lo, vaivuanhnak nawl na ngei ti lo ti khi si. A sunglawi taktak. Biakam hlun ahcun kha bantuk tazeih khenh pawl kham lo. Biakam hlun ahcun miphun in a rak kal i a fawinak cun Israel mi kha Pathian nih a mit mufang bantuk khan a rak zoh hna hman hna i Jehovah Pathian a zummi paoh kha a fawinak cun Jew miphun ah khan an lut. Hi tahchunhnak ah Israel miphun le an nunphung vialte kha Pathian lawpi cu rak si kaw nunphungpi cu si kaw mah kha Jehovah Pathian a zummi paohpaoh kha nihin ni piangthar Khrihfabu an luh bantuk khan Jehovah a zummi eh mihin ah Israel Pathian hi Pathian nung si ko an ti siah cun Gentile pa zong kha Israel ah khan a lut ve ko lai. A lut lai i tipil ing lai, ai hnim ve lai, a cuarpar ai tan lai, anmah phung ning tein um ve lai i an right vialte khan hrawm dih. Mah cucu hlan lio i an nunning kha si. Hlan lio zumtu nun le nihin zumtu nun kha ai dang tuk. Ai dang tuk. Cucaah cun Biakam Hlun thawngṭha kan chim tikah kha contact nan tlaih lo ahcun a tlau peng lai kan ti lengmang na kha maka si cu. Miriam te hna lak totop a ngah lo. Khi a David siangpahrang pa vun lak top kha a ngah lo. Anih boruak le kannih boruak hi ai khahnak zong cu tampi nain ai khah lonak a tam tuk tikah hihi Khrihfabu ca lak ṭhan awk si maw si lo ti kha ṭha tein Bible na zoh lo si ahcun Biakam Hlun in pei nihin Khrihfabu tampi kan tlaunak a si cu ti kha chim ka duhmi si fawn. Mi nih kanmah ca si ti lo, kanmah ca si ti lo nan ti lengmang i kanmah ca Hakha ca cu kuat cu um ve hlei maw tiah an ti. Kanmah ca si lo kan timi cu kanmah ca kan ti duhmi cu Khrihfabu chan i Khrihfabu chan caah Khrihfabu chan lio i phuanmi si lo kan ti bia khi si. Biakam Hlun hi kanmah Khrihfabu chan caah si lo kan ti ko bu ah kan hlonh lai tinak si lo. Cawn dingmi tampi principle a um, ai nolh ṭhanmi principle a um, ngol cangmi principle a um. Tahchunhnak ah nihin ah temple kan sak ti kong lo zia temple nan sak lo zia tu nei put lo biakinn ah ah challenge zia nihin ah tu nan i put ti lo zia tu te i put i khamul saupi biakinn ah ṭhutter awk si lo maw? Kan ṭhutter ti lonak a ruang cu kha biakam hlun i tu an i putnak le tlangbawi le raithawinak vialte kha khoika dah tlin cang? Jesuh a tlin cang ah khan a tlin cang caah kan nolh ti lo. Sinain David nih nupa sualnak a tuah tikah Pathian nih dan a tat. Ah, biakam hlun si tu cu dan tat ti lai lo kan ti ṭung lo. Sualnak man ai thlen lonak le ai thlengmi le thleng lomi pawl kha theihthiam a hau ti khi chim ka duh chihmi si. Cuarpartan le tazaihkhenh cu tah pehtonhnak a ngei kho maw? Cuarpartan le tazaihkhenh hi hlan cuarpar rak i tannak hi zeidah si tiah cun Pathian nih bia a kamhmi hna hmelchunhnak caah cuarpar a rak tanter hna i nihin i nihin i thlarau baptisma kan sinak i chingchiahnak si khakha law cu ai pehtlaimi si ai pehtlaimi si. Asiahcun thlarau laksawng ah kan kal colh ko hna lai i thlarau laksawng ah khan nihin ah um ti lomi thlarau laksawng an um maw? Si nihin hi hmuhning ai dang ngaingai i sinain Bible ca hi a hram deuh te i vun zoh ah hin cun a fiang ko rua ti ka ruah i nizan ti ni ah khan thlarau laksawng kha tlangpi in 18 19 tlangpi in tlarmi si. Sinain nupi ṭhit lo i va umnak te hna he na telh chih a si siah cun 20 leng pi khi va kai ko hnga. I a tlangpi Pathian nih rianṭuannak ca a pekmi laksawng hi 18 19 a si. Hi 18 19 hi a min a langhter tikah a hrampi ca pekmi laksawng, rianṭuannak ca i pekmi laksawng, hmelchunhnak ca pekmi laksawng tiin a tlangpi in pathum ah ṭhen khawh si. I a hrampi ca pekmi laksawng cu zei bantuk hna khi dah an si ti cun apostle te hna, cun prophet te hna kha nolh ṭhan ti lo dingin Khrihfabu hram derhnak ca pekmi laksawng an si. Annih pawl kha cu apostle hna chan khan a dong bak. I a tangmi cu zeidah si tiah cun ni nih a rianṭuannak ca thawngṭha chim thiamnak, evangelist te hna, pastor te hna, mi hruai thiamnak te hna, peknak te hna pawl vialte hi a hram thok khan atu tiang um pengmi si. A um ti lomi cu zei khi dah an si tiah cun hmelchunhnak thlarau laksawng pawl tu hi cu nihin ah hin hmuh awk an ṭha ti lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cu ni nih hmelchunhnak hmuh awk a ṭha ti lomi laksawng a chungah cun zeidah ai tel tiah cun holh dang holh khawhnak, a lettu te hna, mizaw damter khawhnak te hna, khuaruahhar thil tuah khawhnak te hna pawl hi Bible nih hmelchunhnak laksawng tiah min a bunhmi hna an si caah hmelchunhnak cu thil a si ka te lawnglawng ah khan an cang i thil a hung fehfuan hnu ahcun an loh phung a si bantukin kha hmelchunhnak laksawng pawl kha an lo tiah kan tinak a ruang a si. An lo kan ti bantukin apostle hna chan bantukin nihin ah kan hmuh khawh ti lonak a ruang hi thlarau kan khah lo ca rumro ah si loin thlarau laksawng kha laksawng pawl kha pek si ti lo ca si ti kha chim ka duhmi si. Atu na chimmi apostle le prophet hna kha first century ah an dih cang i Khrihfabu a rak dir ka te lawng ca i hman dingmi hramdirnak ca si tiah na tin hin ah apostle ai timi zong tampi, prophet ai timi zong tampi, asunak an Mizo hna lakah cun tirko ani tirko ani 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 timi kha tirko ti cu apostle ti apostle tina oh tikhan an tam ngai hna. Cun nihin Laimi lak zong ah hin prophet nu e prophet pa e timi cu nan theih ciomi si i bia an phuang ve an chim ve cio khakha a si ti lo ti khawhnak ah le cun nihin ah cun prophet um bak ti lo tinak ah a ruang proof zeidah si bik hnga? Ni nih apostle a um ti lo kan tinak a ruang cu apostle laksawng cu Khrihfabu hram foundation derhnak ca i Pathian nih rak pekmi hna an si caah Khrihfabu a dir cang hnu ahcun inn pakhat kan sak i foundation voikhat kan derh cang hnu ah a cung sak a si bantukin um ti lo kan tinak a ruang a si. Cun apostle laksawng um rih si ahcun an chimmi vialte kha Bible ah khumh awk si hnga. I I apostle Paul i chimmi cungin Khrihfabu kha a dir caah anih laksawng kha prophet le prophet apostle kha foundational gift tiah kawh an sinak cu si. Nihin ah apostle an um rih a si siah cun nihin an chim an phuanmi vialte hi Bible tluk te bakin phak pek piak kan hau hnga. Cucaah cun kan Bible hi a za lo tinak hi a si hnga ti kha pakhat. Cun apostle sinak laksawng ngeimi paoh hi Jesuh a thih nun a thawhṭhannak kha tete in a hmumi ai hawikommi an si lo hmanh ah tete a hmumi an si awk a si ti kha chim ka duh fawn. Cucaah nihin i apostle ai timi hna hi Bible i technical term, technical in a sining taktak i the gift of apostle, the gift of prophet timi thlarau prophet laksawng, apostle laksawng timi nih a ngeihmi qualification kha zeitik hmanh ah phak awk a ṭha lo. Prophet Paul kan rak timi hna cun cu Pathian sin a rami bia bak khan phuan i hmailei kong vialte khan chim. Amah belte technical term si loin kannih zong hin a duh si cun apostle kan si tiah i ti khawh ve si. I ti khawh ve a sinak cu lamkaltu Bible ummi lamkaltu bantuk kha si loin apostle ti cu thlahmi a si caah lamkaltu Paul nih an chimmi bia kha kai lak ve i ka dang ah pei chim ve ding ah Bawipa na ka thlah cu tiah na ti si ahcun khakha cu general term cun apostle na si ve ko. Nain technical term cun apostle na si lo. Cun prophet zong cu Jeremiah te hna cun a dangdang biakam le prophet pawl vialte cu Pathian bia bak khan chim i hmailei kong vialte khan chim. Atuan prophet tiah kai ti khawh ve nak a ruang cu an chim ciami bia kha ka lak i na zumh lo cun hell ah na kal lai ka ti siah cun a caah hmailei kong ka chim ve. Zeitindah minu mipa pakhat kha na zumh lo ahcun hell ah na kal lai tiah ka ti khawh tiah cun prophet pawl nan rak chim ciami bia kha ka lak i ka hei chim ṭhan nakin ka chim siah cun keimah zong hi general term cun prophet ka si ve ko. Sinain technical term in zeitik hmanh ah prophet apostle ti um kho ti lo ti kha chim ka duhmi si. Hei prophet le apostle kong kan vun chim tikah cun Bible he vun i pehtlai ngai caah khan tu na vun chim bantukin i ka ti prophet um rih tiah zummi apostle um rih tiah zummi le ka si ti zong ai ruatmi hna pawl zong nih cun Bible cu na za fom lo. Bible na za fom lo i Bible cu a tling lo hi Jesuh nih a tuahmi hmanh pe an ṭial dih lo cu a tling lo tiah timi an si. Khati Bible i zat lo phun prophet le apostle an si cun totally wrong kan si. An tlau hrimhrim. Kei ka chimmi nang zong apostle na si kho ko, nang zong apostle na si, prophet na si ko ka timi cu an chim ciami na va kalpi ve nak ah khan apostle general term in apostle prophet na si kho ko ka tinak ka si. Asinain hihi an chim ciami va nolh ṭhannak si loin biathar te ka phuang te cun an chimmi kha lih deuh si la si lo si le hi an lung chuak deuh kha si la cun Bible bantukin zeitik hmanh ah bochan awk a ṭha hrimhrim lo ti kha chim ka duhmi si. Cun cheukhat nih bia an phuang i a hlankan in an rak chim i an chimmi profet bantuk bia an phuan tikah an phuanmi a tlingmi zong cu um ve. Kha bantuk a tlingmi kha ta Pathian thlarau in si loin thlarau dang nan si ti maw kan puh lai titindah kan ti ning si hnga? Minu mipa pakhat kong na hal a si siah cun suai nuai awk a har tuk. Tahchunhnak ah Mizoram ah kai pum i apostle pa nih macun a phuan i a chimmi a tling tiah na ka ti hnga. Khakha cu kei ka ca cun ruah ṭhan awk a tam tuk. Na timi kha mi zei dah si zei ban research va tuah ṭhan ding a tam tuk. Cucaah cun annih nih a ti, annih nih a ti, annih nih a ti timi khan cun zeitik hmanh ah doctrine ser in pacang pipi i suai nuai a tlak lomi si. Cucaah cun kha bantuk annih nih a ti, a hmaanmi um na timi kha zei kong dah si, zei kong dah si tahchunhnak ka chim si cun voikhat cu ram kan vak i ramva ah kan i thawh i atu cu a kan thih tak cang. Kan patar pa pakhat si, ka pu hi kan sakhi ra selaw kap law na kheng hnga maw ka ti. Ka ti bak ah cun sakhi ra po tiah ka a ngan. Macina cu prophet man a rel ma khoina ka cu khi minung kan bawa ah hin thil a cang sualmi thil tampi kei le bang cu hmailei kong hi do tam tuk a theimi khi ka lawh cu maka kha a prophet laksawng ka ngeih khi si lo khin minung nih tuanbia khi minung tuanbia punghman ti i a cangmi thil khi tampi hmailei kong he khan hmaan khawh si cu. Hi khan kan hmaan khawh simi a tam tuk. Makhoinak kha khoi maw Isaiah phun in nai ruah si cun Isaiah te hna cu Jesuh Khrih chuah lainak le a thih lainak le zeizong vialte kum 700 dan in kum 800 dan in an chim cu khate na ka pei Pathian biaphi phuang ti si cu nang thaizing ah cu cuti lai cang lai hei ti bantuk te hna cu kha cu hi pianthar zong a hau lo zumtu si zong a hau lo vawlei cung mifim vialte nih thil zeimawzat hi khan hmaan khawh dawh si cu caan saupi dawh kan um cu tamain dawh kan ngeih cu makha tamain cung khan hmailei kong in tampi khan hmaan khawh si cu khakha cu Bible nih prophet a timi he ai hla tuk makha lungmawng pawl hlennak an hman lengmang mi hna si cu pei kei ka thinung tuk cu. Tahchunhnak ah Hakha mincim ti bantuk mu. Mincim nai hna cu Lai tuak in tuak khawh si lo, khan hman khawh lawng si lo i anak chim chung tik ah khan. Ma cu an chim chung timi zong kha a chim hnu lengmang an an phuan mi si ma kha. A chim hnu lengmang ah a chan hnu lengmang ah ka rak timi si ka phuan lo ca sen ti lih lawng te si. Asiahcun prophet le apostle um ti lo siahcun hi ni prophet ka si ti ai timi le apostle ka si ti ai timi paohpaoh cu nal. Nihin ni prophet ka si ai timi hna hi cu hi Bible ning cun an pial ngai ngai. Cun Pathian minung hna hrawmh kan duhmi hna cu ka biachim zong a fak sual men lai. Thawngṭha chim piangthar kan si siahcun yuyu te hin a bia te chim ko hna usih. Khi thusan tuk in mi nih ka uar hna seh, hmailei kong a chim kho, power a ngei, Pathian biathli hawi hlei in a thei ti bantuk i mi khi khi tactic popularity minthan kan kawlnak i a chuakmi lawng te an si ti kha thazaang pek phungchimtu vialte hmailei kong vialte tling cikcek tein Bible a um cang. Na chimmi kha kan herhmi si lo. Bible ah tling tein um dih. Hmailei kong vialte um dih. Thihnak, nunnak kong, vawlei kong, van kong, biaceihnak kong. Zeidah a um lomi um Bible ah? A um ciami kha khi lai lai hlen khin na hei hlen ve lengmang hna ma cu sawh pei si ko cu. Cun khi a si lomi lawng tein si ti kha thazaang pek an duhmi hna si. Siahcun thlarau laksawng lak i pakhat hei ti ko ning law holh theih lo ti hi Bible ah um maw? Si Bible ca le holh cu ca cu tampi a tawngthammi cu kan si hrim lo nain carelmi deuh he hna he cuai thlai ahcun kannih hna cu carel zong kan si lo. Sinain Pathian nih kan phu kan tawk loin lam a kan hruai i tui Bible ca kan lehnak hi kum hra leng si cang i Biakam Thar cu a va ṭha lo nain lim zong cu a si ve cang i Biakam Thar cu Greek lawng tein ai ṭialmi si. Kanmah thiammi Greek kha cu va dirpi awk zong a tlak lo ee. An ko sinain a tlak lo kan ti bu ah khan fangkhat fanghnih hei rel khawh ve ahcun a um le um lo kha fiang ko rua tiah ka ruah ko. Cun nanmah zong kha Greek thiam tuk zong khi hau lo. Alphabet tlawmpal nan thiam ahcun Greek khi fawi tein theih khawh si. Thazaang pek kan duh hna Bible siang nan kai lo zong Greek hi theih fawi te si. Cu pinah kanmah cu kan thiam lo nain kan consultant pawl hi kum kua kum hra saupi Bible siang an kai hnu ah Greek le Hebrew kha a thu bakin ka USA tintan a kaimi pawl he consult tuah buin Bible a letmi kan si tikah ka chim laimi hi kan hleng hrimhrim hna lo. Keimah hngalhnak lawng zong kai rin hrimhrim lo ti kha biahmaisa sau nawn pi vun chim ka duh i chim ka duhmi cu Bible ah holh theih lo timi hi voikhat te zong fawh a um sual lo cu ti kha chim ka duhmi si. Amah balte Mirang Bible na rel siah cun Old King James na zoh siah cun unknown timi khi a ṭial lai i a ṭial tikah cafang cafang ngal in a ṭial i Mirang cun italic in a ṭial i khi italic a ṭialmi khi Greek biafang ah um lo nain a reltu caah kan bet tiin fianternak ca an timi si maka kha hmang khan Lai Bible an rak leh zong ah hin holh theih lo ti an rak ti. Cu nih cun Lairam hi kum za dengmang a kan nawn nok i a poi ngaingai ti hi hmasabik ah chim ka duhmi si. Cucaah Bible ah hin zumtu holh theih lo zong a ṭat ngaimi hna, nihin ah ka ngei ti zong nai timi hna, dawtnak le upat bu tein chim ka duhmi cu na piangthar ko. Zeidang zeidang ahcun Pathian mi hman zong na si ko lai nain holh theih lo ka hmang ka ngei na timi tu hi cu Bible hrim ah hin holh theih lo timi hi a um lo fawh hi holh dang ti hi si. Holh theih lo le holh dang ai dannak cu holh dang ti cu betua male ti cu holh theih lo si lo holh dang Kawl nih an hmanmi si. Cucaah cun Bible a ummi cu holh dang a si. Holh dang rilmal na thiam khawh ahcun a zei cu hen kan in soi hna hnga. A ṭha tuk lo hlei i missionary rianṭuannak hrim ahcun a ṭhat ning a zual hnga lo maw? Cucaah miphun ramdang holh rilmal cawn lo i thlarau nih chim khawhnak an pek si ahcun aho nih cun dah an thlauh ngam lai ti kha chim ka duhmi si. Holh theih lo kong cu vei nan ka thlauh lo ahcun chim awk tampi ka ngei i cucun ka vun donghter lai. Holh dang timi le Mark chung i holh thar timi hi ai khat maw? Ai khat, ai khat, ai khat. Holh thar ti hi vawlei i um bal lomi holh thar bak te van in a rak tlami ma si hnga? Zela zela ka cu holh dang ve ṭhiam ṭhiam si. Cun van holh ti zong hi um lo eh. Heavenly language timi, heavenly tongues timi hi a um lo. Khi Lai nih hin a um lomi biafang tam deuh nan hman eh khi van holh hei ti bantuk, van hla ti bantuk hna hi upat bu tein ruah kan duh hna. A um lomi biafang hi biafang hi hmaan tein chim law na zumhnak zong a hmaan deuh lai cu. Bible ummi biafang tete hi char ningcang tein char law a ṭha. Cun pakhat cu na chimmi hai pehtlai ko rua te ko thlarau a tla kan ti te hna hi Bible ah thlarau a tla timi pakhat hmanh um lo cu. Thlarau a tla timi a um bal lo. Sinain thlarau a tla timi um bal lo tiah ka ti voi khat cu Lai Bible ca ka rel i Biaphuan dal khat caang hranak kha Lai Bible nih thlarau a tla a ti cu. Mah cun thlarau a tla tiah nu pawl nih an rak hman tawnmi hi Lai Bible a rak ummi biafang khi an rak chimmi khi sinain Bible na zoh si ahcun thlarau in ka um i thlarau in ka kal i thlarau nih a ka hruai ti tu khi a chim duhmi thlarau a tla kan timi te hna hi khi a biafang hrimhrim an hmaan lo ti kha tawite kha he ai pehtlaimi si caah van chim ka duhmi si. Holh theih lo hi Baibal ah um lo kan ti i na ti. Holh dang tu a um. Holh dang tu um ti si. A si sia cun zeiruangah dah Lai Baibal ah khan holh theih lo ti zeiruang ah dah ai tel? Si ma cu Old King James ah khan cun Old King James cu Mirang i an rak lehmi Mirang holh hlun ka si. Mah khan holh theih lo ti kha an rak i ai rak telh ve. Nain New King James ah khan cun a um ti hoi lo. I ti khan a si caah anmah calettu hna nih khan an hmuh ning an rak ṭhehmi kha si. Atu i holh theih lo um lo ka ti duhmi cu a Greek ah khan um lo ka ti bia tu kha si. A Mirang ah si loin a Greek ah um lo ka ti bia tu kha si. Ngai kha thlarau a tla ti hna he a hmaan lomi sin tiah kan na vun ti i thawngṭha chim kan sawm tik hna khin thlarau tla lo an ti. Lo amah a thi lo khan hmangtu thlarau sawm amah thawngṭha chimtu le thlarau sawmnak a beng hna si thlarau hna sawm khawh si maw kan chung ummi cu ta sawm lengmang cu hau maw zeitin khin dah Si si biafang cu a chimtu cung zongah khan a muti ngai. Kan khua in ka chim siah cun kan khua nupa hna hi an i chawnh ning phun dang ngai. Lo kal lai ah hin an pa nih an nu kha nang inn lei rak vei law kei lo lei ka vei lai tiah a ti. Oh, ma cu hna cu nannih nih cun nan thei kho lai lo. Kan khuami zong nih ahohmanh nih an thei lo. Ei a hnu ah a kal hnu ah khan zei he kei lo lei ka vei lai inn lei na vei lai timi cu zeidah si ti an hal tikah nang inn lei ah ra rak but law kei lo ah kawhra hri ka va bot lai ti khi chim duhmi si ti. Ei ka hei chim duhmi cu a chim biafang timi a chimtu i a hei ti duhnak zong khi tampi ai tel. Asinain nina thlarau kan sawm timi cu hi zapi kan i tonnak a hmanmi si caah sawm timi biafang hi leng i ummi ca maw kan hman maw a chung a um ciami ca dah kan hman ti kha vun i hal law mah nih cun a phi cu an pek ko hnga. Thlarau kan sawm na ti tikah hin leng i ummi kha maw rian run ṭuan cang na ti maw na chung ummi kha dah rian ṭuan cang ti kha zapi nih kan fiannak si ti na hal a si siahcun sawm timi biafang hi kan sin a um pengmi ca nak nakin leng i ummi ca hman pengmi si caah thlarau kan sawm ti hi hei theihthiam ahcun hei theihthiam awk zong khi si ko nain zapi ca tu ahcun theihthiam nak nakin theihthiam lomi biafang ah a can deuh caah thlarau kan sawm tinak nakin vei biafang hmang dang deuh hman ah hin a ṭha ti kha chim ka duhmi si. Sawm ai ahcun keimah nih cun thlarau sawm ai thlarau cu sawm ding a si lo caah khan a bia phuangtu Thiang Thlarau a si, lam a kan hruaitu Thiang Thlarau a si, zeizong vialte Thiang Thlarau si caah amah sunparnak ca rian vialte tuah si ko seh ti zong khan biadang tampi zong ka chim awk tampi kha um ko. Pumh lai Thiang Thlarau kan sawm nan ti tikah hin khi rung lut cang zapi te cu si men lai lo nain zapi te nih cun a tam deuh nih cun rung lut cang ra cang ti bantuk idea kha an lak sual lai ti kha voi tampi cu ka ruat deuh. A bantuk khi a hram a rak i thawknak ahcun kha bantuk idea khan lamhlai ummi kha atu cu bia ka chim cang lai rung ṭum cang ti phun in sawmnak khan a rami si ko hnga lo ma cu cu mate khan a rami si tahchunhnak ah hla zong Thiang Thlarau rung ṭum cang law kan vun ti tikah khan kan kut kan hei zo ning cu zei khin dah kan zo ti cun salo khi zeidah kan mitthlam ah cuang ti cun Jesuh kha baptisma in lio ah tikhin hei ti cu mu tharo te kha vung zuang cu ti kha bantuk kha kan mitthlam ah cuan sual se cun maka kha misleading kha sa hnga khi mino pawl kha na tlaupi hna hnga nangmah khan cun nei ve fiang ko hnga nain cun Benny Hinn te hna na zoh se cun khi thlarau kha cung in a ra ti design khan chim a hmang mi si makha design kha vawlei ah khi a karh mi si ko cu ni ni Laitlangpi a huaptu thil hi Benny Hinn te hna hi a dihka main point an si. Lai Lai hin zei doctrine hmanh a kek bal lo. Lairam hin zei doctrine thar pakhat hmanh a kek mi ka thei lo. Zei biafang thar zong pakhat hmanh a kek lo. Mirang ram in Mizoram in hitin Laitlang a lut mi lawng te si. Lai in new theory pakhat hmanh a chuak bal lo. Khi hna pawl lawng te Lai a chuak mi cu buti chum hei ti kawhra bu hrawng hrang lawng chuak mi si. Kanmah Lai nih hin Bible cu kong ah new theory doctrine thar kan chuahmi hi an chimmi ka ngaih tikah pakhat hmanh doctrine thar kan chuahmi um lo. A um ciami lawngte Western ta lawngte kha amah belte a luh ning kha tin ai hel kua le Africa ram in tin a ra Mizoram in tikhin a lutmi hi tam deuh. Cucaah cun Bible siang na kai lomi zong sian ngei dih. Mirang caan rel lo tal ah Laica, Lai caan rel lo tal ah Kawlca, Kawl caan rel lo tal Mizo ca, cauk an i chiahmi an ngei cio dih. Khoi maw uk nih thum tal cun nei dih. Makha an sia si cio ko. Makha theih ding si. Khoi maw khi phung kan chim tikah hin ho ho evangelist ka ti duhnak si lo i mu. Ho ho chi zong ah hin kan i cu bau siang kan va kai la law i mi nih an kan cawnpiak la law a fiang te. Kan i cu bau siang kan va kai lo. A kai lo ai timi zong hi keimah ten kei hmuh chuan timi khi hi si lung a si kho lo. Anmah ten hmuh chuanmi thil pangmam lo. Saya an ngei dih, relmi cauk an ngei dih, kuttlaih an ngei cio dih. Holh thei lo ah kan van kir ṭhan ta u si law. Lamkaltu dal nih chung i Thiang Thlarau nih a van tawng le cang ka tein makha kha Lai Baibal cu holh thei lo ti si. Cun a dang kha cu holh dang ti si. Makha kha an holhmi kha vawlei cung i a ummi holh phun khat khat an holhmi a si maw? Asilole an um lomi holh kha maw an holhmi maw si zeitin a si makha kha A phi a fiang ko mi cu an rak theih ah pei anmah le an holh cio khan an theih kha. Cucaah cun cucaah cun khi zei kan ti lai Bible ca ah hin cun Greek biafang na zoh tik zongah tongues ti a ratnak glossa ti a ratnak hi khoi maw zu holh va holh te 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 ti nolh phun khi si lo biafang word khin si. Lamkaltu dal hnihnak si zongah Mark a si zongah Korin a si zongah khoika cun holh theih lo hi khoika dah um la cun Mark le lamkaltu le Korin lawng a um a dang a um ti lo. I Korin cu Khrihfabu vialte lakah thlarau lei a puitling lo cem a buai cemmi khua. Efesa hna rak um selaw Thessalon khua hna rak um selaw rak thirhler deuh awk zong khi ṭha hnga. Khrihfabu vialte lak i a shoh cemmi biathli thlarau puitlinnak lei i a niam cemmi a ngakchia cemmi Khrihfabu nih an i buaipi cemmi cu holh dang holh khawhnak si cu. Mah holh dang Korin chung in kuakhatnak Korin dal 13 caang 8 caang 9 caang 10 i ummi holh dang holh khawhnak cun knowledge hngalhnak cun prophecy khana kha an dih te lai a tlingmi a phak tikah cun an dong te lai tiah a ti kha a tlingmi kha zapi nih kan buaipi ngaimi si i zeidah si hnga ti kha nangmah nih tah a tlingmi hi zeidah si tiah na zumh? Bible cun an hngalh bantukin a context a cung a tang kha zoh a hau i a tlangpi cu dal hlei thumnak a cung deuh na zoh si ahcun thlarau laksawng kong kha run suai nuai i cu vialte nak nak i a ṭha bikmi lam cu dawtnak a si ti dawtnak a run peh kha si. Dawtnak kong a run chim kha si cu dawtnak kong a chim pah ahcun a run pehmi cu zeidang vialte hi an lo dih lai nain a tang hnga dingmi cu a biapimi cu thil dang an si ti kha pehpar ah vun chim i zeitik ah dah hngalhnak le biachim khawhnak le biachim khawhnak le holh dang holh khawhnak khan lo te lai te cun a tlingmi a phak tikah ti a tlingmi a phak tikah ti a tlingmi a phak tikah ti a vun chim bak khan Paul nih a vun peh rihmi cu bian phuannak kong kha chim colh. Kan chimmi hi zeimawzat te lawng a si a ti. Zeimawzat te lawng kan chim i tiah a ti caah hi a tling le tling lo timi hi lamkaltu Paul prophet Paul nih bian rak phuanmi Pathian biaphuan a si ti kha a fiang ko. Minung tampi nih cun maka a tlingmi ti kha second coming an chiah. Second coming an chiahnak a ruang cu revelation vialte lak i Pathian biaphuan vialte lak i nohsung bik cu amah Jesuh lila ka si tian ti caah a si nain maka Korin dal 13 ah khan Jesuh rat ṭhannak muisam kha cuanter awkah kei cu khi ai tlak lo ngaingai in ka ruah. A lut kho lo in ka ruah. Cucaah cun maka kha a tlingmi timi kha a cungtang na zoh a si siah cun Paul nih maka a tang i a bia rin pehmi na zoh siah cun kan chimmi hi tlawmte lawng kan chim i kan chimmi a tlin tikah ti ngakchia ka si lo cun ngakchia bantukin ka chim i ka upat tikah ti a chim duhmi cu bia an phuan ning a tlawmtam ning kong kha vun chim. A tang a vun peh ṭhanmi cu hlan ah cun maw chialchual in kan i hmu i a tlingmi a phak tikah cun fiang tein kan i hmu te lai tiah thlalang kha vun tak tahchun. James nih thlalang kha Bible he khan a tahchun tikah khi bias lo tein khuazei hoih ngei lo tein khoika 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 ṭat lo tein hi ti te bak hin vun chim ah hin hi Jesuh rat ṭhannak kong i a phi vun chuah awk ah hin Bible ca ningcang a thei deuhmi ca cun ai lak lo ko lai tiah ka ruah. Cucaah cun a cung a tang kha ṭha tein a zoh siah cun biaphuan a tlin. Apostle pawl le prophet pawl nih bia an phuan dih i Bible an phuan dih kan minung sin i record tuah dih a si hi ahhin hi holh theih lo le holh dang leh khawhnak pawl hi amah tein an rung dai. An daihnak a ruang cu Pathian nih a pek khawh ti lo kha si loin a herhnak a um ti lo ca tu khan si. Nihin ah hin Pathian nih a pe kho ti lo ti khi si loin a pe ti lo. A pek ti lonak a ruang cu a herh ti lo caah si. Zei he dai lo tiah cun ramcar ah khan mana thlak peng hna nain Kanaan ram an luh khan mana a tla ti lo. Pathian nih mana a thlak khawh lo khi si loin mana chan kha a herh ti lo caah khan khan chan hi an nei cio dih cu. Moses nih lungpi a tuk nain Kanaan ram an luh hnu ahcun zei lungtuk he um ti? Pathian ai thleng lo eh. Asinain a rianṭuannak kha a thlen peng timi hi kan fian lo ahcun nei biatak bu paoh hin nei biatak paohpaoh hin a hmaan lo cu. Na thlan he bak in na tuahmi paoh an hmaan lo cu. Na conscience hi a thian paoh hin a hmaan lo cu. Na feeling i a hmaan paoh hin le na diriam paoh hin a hmaan lo cu. Diriamhtertu le ka chiarthla thleidannak chung a thiangmi paohpaoh hi an rak dik lo cu. Chiarthla thleidannak tam cu teaching cungah pei a muṭimi si ko cu. Teaching based on teaching feeling a chuakmi kha pei conscience kan timi cu an si ko cu ti kha tlawmte vun cham chap chih khi ka duhmi si. Bak i a tlingmi kha tun chimmi ahcun anmah nih an chimmi revelation i in part in an chimmi kha tu cu full in cun atu i a tlingmi kha perfect kha in part i perfect nak. Si si si. Mah kha kan hun chimmi a tlin tikah timi kha perfect kha a hun sawh duhmi kha si. Cuticun bia cu a cung tang kha vun zuan tikah khan a ka khan khakha khan ai tlak bik cem bak si. Hin ta tu mi tampi nih an lakmi cu a tlingmi cu Jesuh dah lo hodah tlingmi um Jesuh tlingmi si tiah a timi zong cu pin ah face to face timi hmaitonh tein timi kha face to face ah khan object cu um lo nain face to face ti biafang vun hman tikah khan ho dah kan face to face lai ti kha I maka face face to face a timi kha hihi Bible kha si. Zeicahtiah cun hi Pathian bia kong kha Moses na rel siah cun Moses lio chan i nawlbia vialte kha nan hmai khuh si ti. Atu cu nan hmai on piak dih si ti. Sullam cu hmai on piak kan simi cu kan hmai kha fiang i face to face i bia i ruah bantukin Pathian biathli kan fiannak kong kha face to face nih a chim duhmi si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun Jesuh an puh a si siah cun maka kha what study na tuah zong si le neuter gender a si tikah Jesuh a si ahcun masculine pa a si awk si hnga i neuter gender a si tikah bia Pathian biaphuan revelation hi a si awk ah hin a strong deuh hrimhrim a chet khi vun pia veve law chet nga le chet nga le chet hnih tluk in ai thlau le te ka ruah. Jesuh a timi zong cu theologian ṭhaṭha ummi cu an um ve ding dang ko nain a tlari te vun zoh ah hin chet nga le chet hnih in an i thlau ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Chap duhmi Cun an hal ding dang vun lo siah cun ka vun peh ko lai ka mani. Nihin i an holhmi hi ta hlan lio first century an rak holhmi he hin lawhnak an ngei pah hnga maw? Thlarau thlarau laksawng le cawnchommi cu zeitin he i lo sen a ti. Khi zeitluk in dai dan lai te cun piangthar thlacam le piangthar lo thlacam he tluk khin ai dang lai. I nihin piangthar lo thlacam le piangthar thlacam tluk he khin ai dang lai tiah fiannak in vun chim ka duhmi si. I nihin i an holhmi hi cu an cawnmi khi si. Nan lei kha cawlter an ti an kaa chuam po ka den rang tein an cawlter i khati a chuakmi hi a si. Cun a tampi cu an i lawmh tuknak le an thlarau baptisma co le an duh tuk ṭung thlarau baptisma na co ahcun holh dang na holh bak a hau timi doctrine nih khan a ciah tuk hna tikah an i nuamhnak le an zumhnak nih khan an thahri kha a van suai hna i zeiti aw an lei kan lei a kan merh an ti tawnmi khi an lei zong cu a merh taktak ko hna lai. Mikhi lei merh khi nervous system in a rami a si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun thlarau thilpek siloin anmah nih an zumh tuk lungin an cawn an chuahmi a phi si ti kha chim ka duhmi si. Mah apostle chan lio i thlarau holh theih lo holh dang kan ti le cu holh dang holh le holh dang leh kha a herhnak le atu kan chan ah hin ta cu holh dang holh le leh a herh lonak kha na van kan fian ko. Apostle pawl nih an rak holh le cun Khrihfabu nih an rak holh ah hin a um ning cu apostle pawl nih hin tam hman tuk dawh an rak si lo. Khoika hmanh ah apostle nih holh dang an hman ti cang khat zong na hmu lai lo. I Pentecost ni tu ah khan an chimmi khan mah le holh cio an theih ti pin khan apostle pawl nih holh dang khan an hmang ti lo. I Paul tu nih cun nanmah nakin ka thiam deuh a ti tu kha si. Amah nih holh theih lo ka khat hmanh a hmang bal lo. Hman dawh si lo. A hmang cemmi cu Korin an si ko mi cu. Korin tazai cuai pengmi a thlet paoh khua sami Khrihfabu nih an buaipimi kha nihin nih nihin Khrihfabu nih fakpin kan buaipimi an si ti hi hun chim ka duhmi si. Khrihfabu chungah khan Paul nih a timi cu holh dang i holh khawhnak nan ngeih a si si ahcun a lettu a um hau. A lettu a um lo ahcun san a tlaih lo caah dai tein ṭhu a ti. Cun holh dang nan holh tikah minung pahnih lawnglawng nan si lai i ma cu hmanh cu a chan in nan i chang lai tiah a ti. Nan i chang lai one two three si lo phungpheng ti si lo pakhat tein pakhat dih hnu ah pakhat nihin holh dang a holhmi hi hodah pakhat tete cun a holh an bung in pei an holh peng ko cu Bible ai kaihnak pakhat hmanh um lo cun nu pawl kha biakinn chungah nan i pumh tikah dai tein nan ṭhu lai ti nihin ah hin holh dang a holhmi vialte zakhat ah 80 hi nu an si. Nihin Khrihfabu chungah nu hi dai tein ṭhutter hna law a lu lu in holh dang holh khawhnak nih hin a daihpi ve colh hna lai. A dai hrimhrim lai. Nu hi Khrihfabu paohpaoh hin holh hlah u dai tein ṭhu tiah a ming pe hna cio hna selaw hei ṭhutter hna seh tahchunhnak sawsawh holh dang holh khawhnak an timi hi kum kua kum hra a tlau dih hrim pa lawng nan huam ti lai lo. Kan pakhat online ah ven comment in rak halmi Zathang Ceutum nih halmi ka vun rel ta lai i Korin kuatkhatnak dal 14 cang hnih ah khan cucaah holh dang in bia a chimmi cu minung sinah si loin Pathian sinah a chim. Zeicahtiah ahohmanh nih an fiang lo an i fiang lo thlarau in biathli kha a chim. Hihi siacung nangmah lehmi Baibal a si i hal kan duhmi cu ahohmanh nih an i fiang lo tiin a um caah Kawl holh khi holh dang a si ahcun Kawlmi nih cun an fiang hnga lo ko ṭung lai. Ahohmanh timi ah hin vawlei cung mi vialte kan i tel lo maw? Ahohmanh nih fiang kho lomi cu holh dang cu maw a si ko lai? Na kan fian na kan fianh kho ahcun na kan fianh khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Me hi Korin kuat khat dal 14nak hi khi an lakmi cacang te khi an chuahnak awng si te an chuahnak awng si ka ti lai cu. I a zei khom man selaw ka vun chim lai i lung zong a tling kho men lung zong a tling lo kho men asinain Bible um tining kha ka vun zoh hmanh lai. Kan vun zoh hmanh lai. Atu nai kan zohmi kha caang 33nak kong caang 33nak dal 33nak ah khan holh dang a donghnak lei kong kha kan vun a vun chim. Caang 33 dal 33 caang 33 na zoh siah cun a hmun hnga dingmi cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si ti. Cu hmanh ahcun a dongh tiang a hmun hnga dingmi cu dawtnak a si ti. Dawtnak khan dawtnak a van suai nuai i dawtnak khan a donghter i. Ruang dah zumhnak le ruahchannak cu a dongh lai ti cun Jesuh hmaiton te kan hmuh tikah cun zumh zong cu a hau ti lai lo. Kan i ruahchanmi zong cu a tlin lai caah a tang hnga dingmi cu dawtnak ti khi a chim duhmi cu si. Caang hlei dal 14nak ah khan cucaah cun dawtnak kha te a biapi bik ah chia u law thlarau laksawng kha zeitik hmanh ah tlaihchan peng hna u. Sihmanhsehlaw cu hna lakah cun biaphuannak kha ti maka khan biaphuannak timi kha ni ni hi prophet sinak kha si loin thawngṭha chimnak kha si. I thlarau laksawng kha tlaihchan hna u law cu thlarau laksawng nan tlaihchannak hna ahcun phungchimnak tu kha nan tlaihchan hna lai tiah ti. Caang hnihnak ah van pehmi cu sihmanhsehlaw hika hin kei ka ca cun holh dang i holh dang ti zong khi um lo i aw fawinak in ka ti ko lai. Holh dang i a holhmi kha minung sinah a holh lo sihmanhsehlaw Pathian sinah a holh, zeicahtiah a chimmi kha ahohmanh an hngal kho lo, sihmanhsehlaw thlarau in biathli kha a phuan tiah Korin nih ti dal 14nak ah kan hmuh i mah hi na vun rel lengmang a si siah cun mah dal 14nak hi anmah nih Korin khuami hna nih an concept ka si, an ti tinak ka si. Aw, hi holh te lo kan holh tikah hin Pathian sinah kan chim i biathli kan phuan pe si cu tiah anmah nih an concept ka si. I Korin kuatkhat dal 14nak hi, kuatkhat Korin dal 14nak hi Paul nih a sik hna nak a si. Thazang fak pin duhsah tein vun rel law makha lawng khan a dong lo i caang hlei ngana kha vun zoh law caang hlei ngana kha vun zoh law caang hlei linak na rel siah cun holh dang i thla ka cam siah cun ka thlarau in thla ka cam sihmanhsehlaw ka hngalhnak kha zeihmanh santlai lo ti Asiah cun zeitindah kan donghter kun lai ti thla ka cam tikah thlarau in ka cam lai i ka cammi zong kha hngalh bu tein ka cam lai ti cu mah cun Korin nan rel tikah khan dal 14 a caang hnihnak khan dong hlan u kha dongh lonak ah nan dong cu conclusion a timi kha na hmu ma a vun soi nua i zeitindah phi kan donghter lai tiah cun nannih nih nan i thawhmi cu thla kan cam tikah thlarau kan cam i asinain ka theihmi ka thluak kha cu ka hngalhnak tu kha cu zeihmanh a hngal lo tiah nan nan ti. Sinain kei nih a phi vun chuah ka duhmi cu thla ka cam tik zongah thlarau ka cam lai i hngalh bu tein thla ka cam lai tiah a ti. Cucu Paul nih makha an i suai conclusion a tuahmi kha si ti kha vun chim ka duh. A pahnihnak i leh kan duhmi cu thlarau laksawng paohpaoh hi mah ca zeitik hmanh ah a si bal lo. Hi midang ca peng a si. Thlarau laksawng paohpaoh hi mah ca a si bal lo, midang ca peng a si ti kha tawite vun chim ka duhmi a si. I Bible kan rel tikah caang khatnak khan nan dong lai lo, caang hnihnak khan nan dong, nan vun peh lengmang lai i khi as a whole khan nan suai nuai si cun a thi kha nan hmuh peng lai ti kha chim ka duhmi a si. A fiang ko rua. Na vun ka chim cun keimah zong ka vung fiang tuk ve. Tinta si ko hnga maw? Pentecost ni ah khan cun miphun tampi an ra hna i kakip in miphun an tling. An tlin tikah an nun holh tikah khan mah holh cio in an rak theih dih hna. Si si. Korin khua ah cun khatikin Jerusalem bantuk in mi an i suh lio si ve lo. Si ti lo. A si lo caah an khua an hmanmi holh lawng kha zapi hmanmi si lai tikah Asinain Korin holh an hmanmi kha khi Syria holh in pakhat pa nih mah lio khan rak chim sehlaw Ngah ti lo. Thei an thei ti lo. Ti an theih lonak a ruang kha si kho hnga maw? An theih lonak a ruang khi kha bantuk khi an i pumh ve lo caah khan si kho hnga maw Pentecost ni bantuk in? Aw si zong a va si kho ko hnga. Ka zong kha si kho ko hnga. Asinain hika um ti ning ah hin keimah ka hmuh ning ah cun Korin pawl nih hin holh theih lo i kan holh tikah hin pei kanmah pei kan diriam cu ahohmanh nih nan theih lo zong ah kanmah pei diriam cu thlarau sinah pei bia kan chim cu a ti. Sinain Paul nih a siknak hna kha si zei khom hmanh sehlaw atu na vun chimmi nih a vun funmi cu Korin ah cun thlarau laksawng cu dawh a rak um rih fom cu. A phi cu Korin ah khan cun thlarau laksawng kha an rak hman lio pi kong kha dawh si cu. An rak hman lio kha si. Hi Korin i thlarau laksawng an rak hmanmi kha um lo kan timi khi si lo cu. Um lo kan timi cu nihin i kan hmanmi kha le Bible i ummi tu kha kan ti bia kha si. Sinain philh lo awk ṭha lomi cu mah Korin dal 14 hi vun zoh law vun rel law holh dang holhnak i sikan kha a dang le khan a vung um chin thluahmah. Khi caang vei na zoh siah cun caang 20 le caang thum in na zoh siah cun sikan kha a vung um thluahmah. Nan holh tikah pakhat si lo sile pahnih pakhat tete in a lettu nan um lo cun dai tein um u. Nu holh hna hlah seh, nan i pumhnak ah confusion tuaibur in um hlah u ti. Nihin holh dang a holhmi Khrihfabu paohpaoh hi tuai ur in an um zungzal. Tuai ur i um lomi Khrihfabu pakhat hmanh an um lo. Cucaah cun holh dang holh khawhnak laksawng a rak um lio i sikan zong hi nihin Khrihfabu holh dang a holhmi nih pakhat hmanh an ngei lo ti kha chim ka duhmi si. Siahcun nihin modern tongues pawl cu Bible chung i ummi he cun a hla tuk. Bawmh ka duh tuk na me keimah zong ka palh sual hnga maw? Hi a si lo pi hoi khi ka chim sual hnga maw ti hi voi tam tuk hi dawh Bible ka zoh thla ka cam ve cu. Asinain holh dang holh khawhnak a hmaannak kong tete ka piah ve hnik tikhan Bible dah a ṭhoṭha pakhat hmanh a um lo cu. Nihin an hmanmi hi le Bible i sikan an rak hman lio sikan zong ai kaih ngimi pakhat hmanh um lo. Nihin ah holh theih holh dang holh khawhnak kong he pehtlai in thlarau laksawng hi an hal. An hal bak ah khan an palh cang. An hal cun Holh dang a holhmi hi nu lawng te an si fawn. A tam deuh cu nu lawng te an si. An holh tikah an zaten an holh. Lettu an um lo, an lehmi zong khi an ruahnak sawsawh lawng te si. An zaten an holh dih fawn. Laksawng na zoh si ahcun thlarau laksawng hi zapi te nih ai khatmi kha co phung si lo. I dang liangluang cio in co a si lio caan ah nihin i holh dang a holhmi Khrihfabu ai timi hna nih cun an zate khan an co dih. Tahchunhnak ah holh dang holh khawhnak hi thlarau baptisma hmelchunhnak a si ahcun Baptist piangthar lo kan hei timi hna lak zong ah khin piangthar an tampi ve cu. Makhi lak ko ah khin ka thlarau nih a thu in pek ding si cu. Thil um tuning ah mu. I as cu si lo i a Pentecostal church rum ro i a bung i tlak. Pentecostal church si lo mi piangthar pawl dok i pakhat zong um ve lo te na kha thlarau laksawng riantuan thil pek ding si lo cu. Khi a rak si lomi khi si. An rak ti caah khan hi khi an rak ti chih lo bia tu khi si. Bible si loin nangmah ruahnak le nangmah hmuhning ah hi tluk i fiang tein Korin kuatkhatnak 33 14 i thapeknak si loin siknak le cawnpiaknak le tha a pek lo dan kha thapek lo deuh in khan a ṭialmi si nain zeicahdah Laimi nih hi thil hi kan uar bik ah a si hnga nangmah ruahnak? A mak ngaingai i keimah ka hmuh ning ahcun a pakhatnak ah Satan nih hin Khrihfabu he fakpin hrawh ai tim. Cu Khrihfabu a hrawhnak hi lam pakhat a si. Cun a pahnihnak ah hi hi ti ti tuai ur i ti um hi lenglei caah cun mi ta mi tha cu a thawhter deuh. Mah cu zong cu ai tel. I cucaah cun minung tampi nih Bible hngal huaha loin kan zulh dih kan tlanh i hitihin Laimi Khrihfabu lawng si loin vawleicung pumpi huap in hi bantuk nincan lonak Khrihfabu a karh chin lengmang nak a si ti kha chim ka duhmi si. Nihin i an hmanmi hi Pathian nih pekmi si ko in a hmangtu nih hmanzia an thiam lo ruangah a changchang in chim ding hna khi an chim thuat phun khin si ko maw? Kei ka hmuh ning ahcun lungwa si kho lo te ka ruah. E palh zungzal zong cu si awk si lo i tahchunhnak ah nihin ni holh dang holh khawhnak an ngeihmi hi thlarau nih rak pek taktak mi hna khi rak si seh law Khuimaw caan caan tal ahcun single single pakhat pahnih tete ningcang tein an i ti khawh caan zong khi um hnga nain atu tiang ahcun a um hi chat history zongah tuanbia zongah Laitlang zongah kan mithmuh zongah a um lo cun vun chim ka duh rihmi cu hi holh theih lo hi holh theih lo ka ti lai Laitlang kan hmanmi cu holh theih lo Bible hi cu holh dang tein ka ṭhen ah a fiang lai te ka zumh i Hi holh theih lo Laimi nih kan hmanmi hi nan philh hnga lo dingmi cu RC zongah a khat. Ti khan nan philh. Khoi khoi maw kanmah piangthar lak piangthar lak lawng a um tiin maw nan ruah sual lo ding kha a biapi taktak. Hi holh theih lo hi Roman Catholic RC a khan a khat. Cun Hindu zong a khat. Biaknak dang zong ah hin hi holh theih lo hi tampi um ti kha vun thei chih u law nan upat ning hi a zor deuh men lai ti kha chim ka duh fawn. Hi holh theih lo hi Laimi nih hei hman va si kaw piangthar mi zong nih caan caan an cun Bible ah a um ti an hman bia kha va si ko i hi holh theih lo an hman ruangah hin heltlaknak zong a va si fawn lo caah hei mang ko hna sulate a zeidah a poinak a um i Holh heltlaknak cu si lo e heltlaknak cu si lo holh dang holh kho holh theih lo holh cu vun chim loin zeidang sualnak na tuah hmanh ah khamh na si cang hnu cun na khamhnak cu a tlau lo ti cu a fiang cang i holh dang holh theih lo an holh ruangah hell an tla lo hrimhrim. Asinain a hmaan lomi nih khan influence a tuah hna tikah Khrihfabu kha kal a thiam ti lo. A kalmi kha tuai ur khan a kal tikah vawlei mithmuh zongah siseh zei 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 kong zongah khan tuai ur pin an um tikah Khrihfabu muisam a ken lomi kha a poi taktakmi cu si. Cu holh theih lo cu holh theih lo an holh lawng hmanh si ti lo atu cu holh theih lo hla bak in mipi zong hi an sakpi cang hna. Khi hna khi teh zeitin in nangmah na hmuh Oh, holh theih lo le holh theih lo hla cu ai tuaimi si ko e. Holh theih lo hlasak hi cu an zaang cu dam taktak lai ka timi si. Hi phuah zong hau ti lo, an ka chuak paoh kha nolh a si lai tikah hi khattelei cun a vei ngai hnga. Asinain holh theih lo hla, van hla an timi te hna cu Bible ai hla taktak mi a um lo hrimhrim mi a um bak lo nain mino vialte le nu nih an i nuamhpi taktak mi kalning hmaan lo taktak si. Nihin Khrihfabu i ṭih a nung bakmi cu van hla sak i mipi lampi thlan chuak ur i umpi hi ṭih a nung bakmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Bible i thlarau hla timi he ka tah pehtlaihnak ngei kho lo maw? Bible i spiritual song a timi le van hlan timi holh dang he zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo. Paul nih hla kan sak zongah thla kan cam zongah theih bu tein kan chim kan rel awk si ti bantukin hla nan sakmi zong hi a bia hi dawh nan fian bak awk si cu a bia fian lomi cu sak awk si lo cu. Hoi maw kalo hoi ti te hna zong khi khi a va si theng awk khi si lo. Thei thiam ma khi Christmas thla ma si ma ka kha khi ka chei lo zong tak si kha bantuk te hna zong kha ti tuk ding so a zei a zei de si. Christmas thla ka sap kol tung lo. Zei na di in ding song song si e la thiam lo ka si. Kha bantuk te hna kha khi Lai holh khan hman ding an si hnga ti hi thazaang van pek kan duhmi hna si. Amah cucu Bible ning tein holh theih lo i a holhmi an um i a lettu an um khawh si cun nihin zongah cu thil cu Pathian a pek khawh ko hna pek khawh rih ko hna maw Khrihfabu chan ah hin? Nihin ah cun holh dang kha a dong cang tiah Bible nih a kan hmuhsak. I atu i pakhat nih a chim lai pakhat nih a leh lai a timi cu holh dang holh khawhnak laksawng a rak um lio i sikan ka si. Nihin cun kha zong kho kho ti bak lo. Oh nihin ah cun holh dang holh khawhnak a pek ti hna lo hnu ah khan cun sikan zong cu man a ngei ti lo tinak ka si hnga. Cun kan donghter pah ko lai i donghnak bik ah holh dang khan kan van donghter cang lai i dang kan kai ti lai lo. I holh theih lo timi hi tu kan chim bantuk kan hman lengmang tikah khan kan holh kan lem cang i Bible i ummi kan chim tikah Laimi nih hin an zapi hin holh dang ti hi hmang si hron ti na duh maw? Vei Bible ah hin holh theih lo ti hi Bible ah um lo caah holh theih lo tinak nakin holh dang ti kha an hman an a ṭha mi si. Amah balte cuti an hman zong ahcun cuti an hmanmi zong nih cun nihin an tuahmi hi a ngolter hlei hna hnga dek maw cu ka hngal lo i holh theih lo timi biafang a um lo caah khan holh dang ti bak hin fiang hna selaw holh dang ti cu Kawl holh, Mirang holh, Kala holh, Taluk holh a si ti tiang i a definition an kheu khawh a si ahcun atu an holhmi hi cu a vung dong deuh ko lai dah tiah ka ruah. Kan ngakchiat lio ah Tahan lei in thawngṭha chimtu an rak tlung i revival a tlung ti si hla rak sa rak lam ciammam i hla sakmi cu remdi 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 ti si ko. Remdi ti cu Mirang holh cun damternak ti khi si. Remdi ti. Ani cun remdi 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 ti mah kha khua kan rak chai saupi ṭin hngal lo mah kha biafang pakhat kha a nolh peng ko. Hi cucaah cun hi ni evangelist pawl nih hi van hla kan sa an timi hi an kaa chuakmi biafang pakhat kha an hei nawl i aw kha an hei thluai i cucu a si tikah Pathian minung hna hi atu i ka hun lehmi hna a rem lo ngaimi zong tampi nan um lai nain upatnak kan pek ko hna. Nang zong ka unau na si mi piangthar na si siah cun unau lawngte kan si ko hna i aho kha personal in cun Khrihfabu in ti hnawhnak si loin Bible a ummi kong te tu kha siaherhnak he ka vun chim ko bia ka si. A fiang ko rua te ka ruah asinain ka chimmi zong nih cun a thlen lomi kha cu a thleng hlei hna lai ti kha ka ruat lo nain Pathian nih biatak chimtu dingah ṭuanvo a kan khinhnak ruangin cu vialte cu hnabeiseinak le ruahchannak he ka vun chim ko bia ka si. Thlacam bu te he kar hlang hna so Bible he duhsah tein rel hna usih law kan i naih chin thluahmah ko lai ti zong kha a donghnak ah chim in ka bia ka donghter ve.